Yoo, Nzema Kɔtɔkɔ, ɛnɛ Molɛ ɛzie yɛ nuhua bieko wɔ Kile Wɔ Adwenle gyima ye azo. Maame Yaba, mede me bie nu. Me nee mgbanyima yɛade ɛke a. Na sɛnea meahile mgbanyima mɔɔ meahile wɔ la, ɛnɛ yɛlɛfa yɛ diema raalɛ mɔɔ vi Tikɔbɔ mɔɔ bɛfɛlɛ ye Famous Queen la edwɛne a yɛava yɛadua. Sɛ ɛkpondɛ ye edwɛne na wɔ edwɛne, ye edwɛne yɛ wɔ fɛ a, Maame Yaba, ɛfɛlɛ me a, mebava meamaa wɔ. Yoo, mediema alɔvolɛ, yemɔ yɛlɛfa yɛaha la. Ɛnɛ Kile Wɔ Adwenle gyima ye azo a ɛzie yɛra la. Na Maame Yaba, mede me bie nu. Ɛnɛ me nee Pastor Elijah, ɔ nee Auntie Cecilia, bɛvi Ghana tɔɔnn yɛɛ bɛra, bɛlɛba bɛakpalɛ yɛ wɔ Kile Wɔ Adwenle gyima ye azo a. Me nee wɔ yɛ mu nyɛ ti, yɛɛ bɛdu ɛlɛne dedee bɛvi Ghana bɛva bɛra. Na Nzema Language Committee, mɔɔ le NLC, mɔɔ bɛwɔ under Bureau of Ghana Language, BGL la, yɛɛ ɛzoa bɛ kɛ ɛnɛ bɛ nee Nzemama kɔsɔɔti ɛrale adwelie. Na moalɛ biala mɔɔ yɛhyia bɛ wɔ ɛkɛ la, bɛdumua bɛze, yɛka Nzema ne a, ɛnee yɛ nloa ɛlɛtoto. Yɛlɛka bie la, ɛnee yɛlɛfa nvane bie yɛawula nu a. Yɛ deɛ mɔ mɔɔ bɔ mɔɔ yɛgyi ɛleka bie ne yɛlɛka bɔ yɛse nwolɛ nwiane. All because yɛanzukoa ye dɔɔnwo ne ala. Na ɛnɛ Ghana bɛnlea dedee bɛnwu ye kɛ Kile Wɔ Adwenle gyima le gyima mɔɔ ɔdi munli. Na ɔlua kɛ bɛdua zolɛ na bɛfa bɛmaa menli dɔɔnwo nwu ye kɛ Nzema aneɛ ne ɔdi munli bɔkɔɔ. Na kɛzi a yɛahɔ yɛ nyunlu ɛ, sɛ yɛ Nzema aneɛ ne muala ne yɛngola yɛndo ye bɛgua se a, ɔnyɛ yɛ fɛ kɛ yɛbazukoa. Sɛ yɛ Nzema aneɛ ne muala ne yɛngola yɛngyinla na yɛnga yɛmaa yɛ nye nlie wɔ abɛlɛ mɔɔ yɛdumua yɛnva yɛ se yɛnwowɔ yɛ nye. Melɛka kɛ yɛnva yɛ se yɛnwowɔ yɛ, ɔba kɛ yɛdeɛ dɔɔnwo ne a yɛkɔ sukuu bɔ yɛka Nzema, yɛse nyane. Yɛkɔ, yɛfinde ne yɛlɛka Nzema, yɛse nyane. Yɛ edwɛkɛ ɛhanlɛ nu bɔ yɛkpondɛ kɛ yɛ Borɔfolize. Bieko a binyia dedee na ɔba, yemɔ Nzema ne mɔ akee yemɔ nde fee, tu vois non, tu sais non, ɔ muala kɔsɔɔti ɛnɛ yɛkpondɛ kɛ yɛmaa ɛnwu ye kɛ yɛ Nzema aneɛ ne, ɔde ye bie nu na ɔdi munli. Sɛ Nzema ɛnle nu a, anrɛɛ Ghana anrɛɛ ɛngyinla. Even Côte d'Ivoire bɔbɔ, Nzemama dɔɔnwo yɛ form a big part of Côte d'Ivoire. Na sɛ me nee wɔ yɛ mu nu yɛde ɛke, na sɛ yɛ Nzema aneɛ ne, yɛkɔ Google a yɛnwu ye a, ɛkɔ Google a ɛnwu Nvande, ɛkɔ Google a ɛnwu China aneɛ ne. Ei, ɛkɔ Google a ɛnwu Nzema aneɛ ne. Ɛnee me nee wɔ yɛ mu nwiɔ, ɔdi kɛ yɛbɔ yɛ nwo mɔdenle na yɛfa Nzema aneɛ ne yɛkpogya ye, na yɛfa yɛwula Google. Ɔboalekɛ Google, yemɔ sɛ ɛvi ewiade kuma ne abo bɔbɔ, na ɛlɛ wɔ phone, na ɛlɛ wɔ internet ne a, ɛbɔ a ɛbanwu ye. Na wɔaha kɛ mese, mele Ɛzoa Nzema Kɔtɔkɔ. Mɔti ɛnɛ, yɛdeɛ bie nu a, ɛnee yɛ nee egya Pastor Elijah, ɔ nee Maame Cecilia, mɔɔ again, bɛvi Nzema Language Committee abo. Na Nzema Language Committee noko vi BGL, Ghana Bureau of Languages. Yeah. Yɛɛ bɛra. Na ɛnɛ sɛ bɛlɛba bɛakpalɛ yɛ a, ɛnee gyinla egya ka zo. Na fiti gɔnwo ka kɛ, Kile Wɔ Adwenle, yɛde yɛ bie nu. Make sure kɛ wɔshare conversation ne. Make sure kɛ wɔvɛlɛ ɛ gɔnwo na ɔhu kɛ ɔrɛla kile wɔ adwenle wɔ ɛnɛ nɔsolɛ ɛka. Yɛ nee wɔ la bie ali agyalɛ. Mema me Ghana, ansa na bɛbabuke bɛ nloa ne bɛaha edwɛkɛ la, meza membɔ edwɛne kɛkyi yɛbie yɛ Ghana yɛ. Yɛbaziezie yɛ nwo na wɔadwu. What the hell? Fefe o, because ɛnga Nzema. That's right. That's right. Yeah. Brɔfrɛ, ɔse sɛ Jesus ɔdɔ wɔ ɛkɛ ne a, yɛda nko Nzema mɔ yɛse yɛda nko yɛ Nyamenle yɛdeɛ wɔ ɛkɛ ne a. Anyway, ɛnɛ nɔsolɛ ɛka, yɛ nee Pastor Elijah yɛade ɛke a. Pastor Elijah, yɛbiza wɔ akwaaba. Mo, Nyame yila wɔ. Auntie Nsi, yɛbiza wɔ akwaaba. Yɛda bɛ ase kɛ bɛvi Ghana dedee na bɛbakpɔla yɛ. Bɛse bɛde Kile Wɔ Adwenle gyima ye wɔ Ghana nehane. Na Ghana Bureau of Languages, bɛda nko bɛdeɛ ne, na ɛnɛ, wɔdu agyakɛ dedee na wɔba. Na wɔ amaneɛ yɛ sɛ nzu? Yoo, me amaneɛ le sikalɛ ko. Yemɔ a le kɛ, yɛlɛ ngɛlɛhɛlɛ bie wɔ Bible ne anu. Ngɛlɛhɛlɛ Adɛba, Old Testament, Ndɛnebualɛ, Judges. Mgbakyelɛ 12, ngyehyɛnu 5 mɔɔ kɔ la. Ɔdwule mekɛ biala aneɛ. Na edwɛkɛ bie zile, na Benjamin mma nee Ephraim mma, bɛnyia konle kpole kpalɛ mɔɔ yɛ manzonle kpole kpalɛ. Na bɛngulo bɛ nwu, siane kɛ bɛzonzonle bɛ nwo. Mɔti ɛdwu ɛwiɛ ne azo mɔɔ le border la a, bɛbiza wɔ kɛ ka Shibboleth. Sɛ ɛle Benjaminli a, ɔle simple kɛ ɛlɛka Awiane. Egba azo. Ɔnwu kɛ ɛfulo wɔ nuhua. Yeah. Na Ephraim mma mɔ, bɛngola TH. Bɛngola bɔ. Mɔti Sibo, ɛnee bɛse, ɔgyinla ɛhane, ɛnee bɛhu ye. Mɔti aneɛ wɔ ɛkɛ la, ɔle nzonlɛ ɛhilɛlɛ. Aneɛ le tumi, aneɛ maa sonla kua. Na yɛ deɛ mɔɔ yɛka a le kɛ, Bishop Asua, mɔɔ ɔle Catholic sɔfo kpanyinli mɔɔ wɔ Takoradi Sekondi. Yɛɛ ɔbɔle ɔ bo, ɛvolɛ 30 mɔɔ kɔ la anzi. Yɛɛ ɔstart kɛ abɔde ne mɔɔ yɛfa yɛyɛ word list. Yemɔ yɛɛ ɛkyekyɛ nuhua. Ɔnwu kɛ ɛnea dictionary. Abɔde. Ɛhɛn, Ɛ, E, F, G, H. Saa, yemɔ yɛɛ bɛfa nea dictionary ne bɛkɛlɛ A, B, C. A ne, ɔnwu kɛ edwɛkɛ dɔɔnwo wɔ ɔ bo, edwɛkɛ agbaka agbaka dɔɔnwo wɔ ɔ bo. Bishop Asua yɛɛ lumua abɔle ɔ bo kɛ ɔyɛ deɛ zɔhane a. Nzinlii yɛɛ Nzandelɛ mɔ nwunle mɔɔ bɛhɔzukale. Bishop Asua wule la, mediema yɛaba. Kɛkala deɛ mɔɔ word list ne, ɛha machine nu. Nzandelɛ mɔ ahɔzuka ɛvi Bishop Asua ɛkɛ. Kɛkala mɔɔ melɛtendɛ la, Professor Kofi Agyekum ɛyɛ bɛ dictionary bɛmaa bɛ. Nienwu ka yɛkɔ a. Mɛɛ aneɛ nsia ne mɔɔ bɛva bɛhanle wɔ tete radio nu nee television zo la, Nzema aneɛ ɛli ɔ ti. Kɛkala yɛmɛyɛ akee yɛha amozi. Na Doctor F. K. Nyeah ɔbɔle edwɛne bie mɔɔ ɛnee melɛ kakula. Ɛzoa Nzema bɛdwazo. Maanle maanle ɛlɛkɔ agyakyi yɛ. Tɛ debie o, nwonlomɔ ezukoalɛ. Nwonlomɔ ezukoalɛ, yemaa maanle kpogya. Ɛkpondɛ kɛ ɛyɛ debie bie ɔse technology. Yemɔti sɛ yɛgyakyi yɛ Nzema ne yɛto ɛhane a, yɛnlɛ secret code. Secret code biala mɔɔ ɔdwu ewia ne azo bɛse Shibboleth. Bɔ mɛɛ bɛse Sibo, ɔse ei, ɔnle Nzemanli. Yɛlɛ Nzema edwɛkɛ mɔɔ secret code mɔɔ yɛlɛ, ɔse akade nuhua. Sɛ yɛka akade nuhua, kɔkɔle wuwulu mɔɔ fa ɛ sa to nuhua, na ɛkabɔ da. Ɔkabɔ akoso baka. Mɔti sɛ yɛsukoa Nzema ne na yɛdwu ɛleka biala, yɛ nwo ɛngyele yɛ, siane kɛ yɛlɛ secret code, yɛlɛ edwɛkɛ agbaka agbaka bie mɔɔ yɛka a, yɛnzele yɛnyɛ hwee, yɛde ɛkɛ noko, yɛha yɛ edwɛkɛ yɛwie. Mɔti ɔhyia kpole kpalɛ kɛ, kakula biala mɔɔ bɛwo ye, ye papa le Semanli bɔbɔ, ye maame le aneɛ gyɛne a, ɔdi kɛ ɔte Nzema. Ye maame le Semanli, na ye papa le aneɛ gyɛne a, ɔdi kɛ ɔte Nzema. Ɔsiane kɛ, yemɔ yɛɛ a le ɛkotoa nyɛma ne a. Nea, Nyamenle bɔle azɛlɛ ɛka mɔɔ bɔle menli mɔ kɔsɔɔti wɔ Babel maa bɛdele ɛleka ko la, Genesis 11:9 ne. Ɔse, the whole language, the whole nation, ɛnee bɛlɛ aneɛ ko. Na bɛhanle kɛ bɛsi Babel bɛadanla ɛkɛ la Nyamenle hakyile. That moment mɔɔ bɛhanle Nyamenle hakyile aneɛ la, Nzema boka ye. Aneɛ biala ɛnle ɛkɛ mɔɔ nzinlii yɛɛ Nyamenle yɛle a. Mekɛ zɔhane mɔɔ se he confused their language la, yɛɛ Nzema ɔdaye noko. Yemɔti yɛbɔ tipɛne, aneɛ biala ɛnle ɛkɛ mɔɔ yɛ fɛ ɔtɛla kɛ mese, mese. Yemɔti yɛlɛsɛlɛ kɛ yɛhye yɛ nwo kua ne, Bureau of Ghana Languages ne, ɛtete dɔɔnwo na ɔka kɛ Nzema ne yɛkpondɛ yɛmaa yɛaha mɔɔ se. Yemɔti ɛnea a, yɛlɛ kua ne dɔɔnwo mɔɔ, menli ngakyile ngakyile ngakyile. Kua ne, yemɔ a le nzɔ, groups? Ɛhɛe, yeah, groups ne. Yemɔti kɛkala yɛmaa yɛ deɛ ne a le Nzema Language Committee. All right. Na yɛ bodane kpalɛ kpalɛ mɔɔ yɛlɛ mɔɔ yɛfa yɛado maanle mra anyunlu la, a le dictionary mɔɔ yɛkpondɛ kɛ yɛyɛ. Na ansaana yɛbayɛ dictionary la, kyesɛ yɛnyia word list ne, abodene. Ɔdi kɛ yɛnyia ɔ mu kɔsɔɔti, kenle 3 adwudu zo aneɛ biala mɔɔ rale mu kɔsɔɔti, ɔdi kɛ yɛkile ɔ mu kɔsɔɔti ɔ bo, mɔɔ yɛnhyɛ da yɛnlɛ ye aneɛ ne kpalɛ kpalɛ la mɔɔ yɛka transliteration la, ɔdi kɛ yɛmaa mgbanyima tɛnla aze na bɛsuzu kɛ zɛhae aneɛ ɛka, computer ne yɛka Nzema nu a, yɛbaha zɛhae. Icon, yɛka Nzema nu a, yɛbaha, bɛdie bɛto nu a pɛ, ɛnee yɛhɛhɛlɛ yɛgua ɛkɛ. Yemɔti kɛkala ne project mɔɔ le yɛ nyunlu a le word list mɔɔ le abodene mɔɔ yɛka ɔ mu kɔsɔɔti yɛabɔ ho a, yɛamaa bɛava bɛagua computer zo. Amaa saa hyima bɛawie biza bɔ kɛ phonetics boni yɛɛ bɛva hɛlɛle a, ɛnee ɔkɔ, kɛmɔ ɛlɛka la, Google la a, ɔ mu kɔsɔɔti nga, kpɛkpɛ biala mɔɔ kɔyɛ research la, ɔkola kɔyɛ. Yemɔti yɛmɔ yɛaba, Nzema Language Committee ne, yɛ nzuzulɛ nee yɛ ngyegyelɛ mɔ kɔsɔɔti a le kɛ, yɛkpondɛ kɛ yɛfɛlɛ debie source document, reference point. Yɛnlɛ bie. Saa yɛka edwɛkɛ mɔɔ nuhua wudu nuhua pii a, ɔdi kɛ ɛkɔfa wɔ dictionary na ɛbiza kɛ, edwɛkɛ ɛka mɔɔ ɔle Nrelenza kpɔkɛ la, kɛ yɛ Nzema nu deɛ, yɛnlɛ ye. Yemɔti ɛnee yɛbobɔ yɛ adwenle dededede, ɛnee yɛva bie, yɛava yɛziezie ɛkɛ. Yemɔti yɛɛ yɛdele wɔ nganeɛ la. Ɛse saa yɛbadwu nwo zɔ, saa nyɛma ne ɔbanwu nwoma a, ɔvi baka ne anwo, ɔbɛba baka ne anwo dededede a, ɛnee ɔ nye dua menli mɔ kɔsɔɔti. Yemɔti yɛva nwo zo a, Sahwenle Kwao nee Evans Gyei nee Mensah nee Peter Essien mɔ, Father Awuah mɔ kɔsɔɔti, bɛboka gyima ɛka mɔɔ yɛyɛ mɔɔ yɛkeka yɛ nwo Cecilia Tomekyene mɔ. Ɛka edwɛkɛ menli a, mese kɛ yɛbobɔ duma, na yɛbabobɔ bieko. Nwane mɔ yɛɛ are involved in zɔhane dictionary ɛhɛlɛlɛ ne anu a? Kɛkala, awie mɔɔ gyi kua ne ati kpalɛ kpalɛ maa le Sahwenle Ɛhoma Kwao, ɔvi Basakɛ. Mɔɔ ɔli ɔ nzi la a le Father Awuah, kɛkala ɔwɔ mekɛ Bibiani. Mɔɔ tɔ zo nwiɔ mɔɔ medame medɔ, yemɔ a medame mɔɔ mede ɛkɛ mɔɔ me nee mediema mɔ ɛlɛdi adwelie la. Kɛlɛhɛlɛvolɛ a le Evans Gyei nee Mensah, yemɔ vi Atwebanso, me mevi Edobo. Ɛhɛe, Master J.B. Kwasi, ɔwɔ Bɔnyelɛ. Awie biala ze kɛ yehile debie hyɛ kpaa. Soloam, Egya Bile, ɔdaye ɔnea Soloam wɔ Bɔnyelɛ. Alhaji Sɔfianu, yemɔ wɔ Kangbunli. Master Bonya vi Bɔnyelɛ, Cecilia Tomekyene ɔvi Bolɔfo. Yemɔti menli ɛhye mɔ kɔsɔɔti, Master S.A. Bevel mɔ kɔsɔɔti, kɛkala yɛlɛ high school headmaster mɔɔ bɛfɛlɛ Augustina Esa Kudjo. Bɛmaa yɛyɛ kɛ mɔ kɔsɔɔti, yɛbɔ nuhua kpalɛ kpalɛ. Na nɔhalɛ, nwoma ne mɔ, etile mɔ mgbanyima mɔ ɛlɛ. Na kɛ bɛtɛnla aze bie a kɛ 60 mɔɔ bɛngɔ ɛleka biala, na bɛnea nwoma anu, bɛamaa yɛali munli, na proofreaders mɔ anlea atoto, na akee yɛava yɛahɔ, yɛamaa awie kɛ akee fa to dɔkɔ zo, na ɔyɛ buluku kpole la, yemɔ yɛɛ kɛkala yɛyɛ anwongyelɛ bɔkɔɔ. Yoo, mediema mɔɔ yɛsua avɛlɛ mediema. Ɛnɛ saa yɛ mgbanyima mɔ bɛakpala yɛ a, bɛse bɛkpondɛ kɛ bɛyɛ Nzema dictionary bɛfa bɛmaa yɛ. Yemɔ a mefa meaha la. Na ɔyɛ mu nwiɔ, menli dɔɔnwo complain wɔ yɛ page ye azo kɛ bɛkpondɛ kɛ bɛsukoa Nzema ne. Na ɛdumua ɛze kɛ Maame Yaba muala, yɛ Nzema muala le pɔtɔpɔtɔ. Ɛnee ɔbayɛ nzɔne yɛahile Nzema? Yemɔti yɛnyia menli bɛvi Ghana bɛra kɛ bɛ nee wɔ badendɛ kɛ bɛyɛ ready kɛ bɛbahile wɔ, bɛyɛ krado kɛ bɛbahile wɔ Nzema aneɛ ne. Na mmom, debie bie bɛfɛlɛ ye word list mɔɔ ɔdi kɛ bɛ put it together. Na me nee wɔ yɛ mu nwiɔ yɛ have access. Na yɛakola yɛ use zɔhane word list ne yɛava yɛa better yɛ Nzema ne. Bɛlɛ debie bie noko bɛfɛlɛ ye source document. Ɔdaye noko ɔdi kɛ bɛfa bɛboka bɛ put it together. Na bɛahola bɛava bɛayɛ dictionary mɔɔ me nee wɔ yɛ mu nwiɔ yɛhyia nwo a, dahuu bie a yɛbiza ɔkile wɔ adwenle gyima ye azo kɛ word ɛka ɔ bo a le boni, ɛnee yɛngola ɔ bo kile. Bie ɛka, bie bɔ edwɛkɛ bie a, ɛnee yɛse tɛ zɔhane ɔ, ɛnee bie ɛlɛsele. Saa yɛ muala kɔsɔɔti yɛlɛ zɔhane dictionary kɛmɔ Nrelenza aneɛ la ye, Nvande la ye, Twi la ye la, anrɛɛ menli menli kɛ yɛ nwo bahyele yɛ. Yemɔti mgbanyima mɔ bɛra bɛse bɛkpondɛ kɛ bɛkɛlɛ dictionary bɛfa bɛmaa yɛ. Na mkpakyɛlɛ ɛka edwɛkɛ la ɛse Bishop Asua, ɔhɛlɛle abodene. Yemɔ ɔbɔle ɔ bo. Ɔbɔle abodene a. Ɛhɛe, yemɔ a le sonla mɔɔ Ghana maanle ne mu kɔsɔɔti yɛka yɛ aneɛ nee ɛsɛ vowels nee yemɔ yɛkeka yɛsie ne a, ka, ka, gyɛ, kɔ, nee kɛmɔ ɔzo ne Bishop Asua. yɛalumua abɔ deɛ ne aboa. Na because of Catholic press ne ati, kɛ ɔyɛ pɛ, ɛnee yɛva yɛmaa bɛ, ɛnee bɛ, ɔnka ɛnee yɛlɛkakyevolɛ. Bishop Asua, kakyevolɛ. Mɔti deɛ zɔhane bɔbɔ kɔyɛ la, yemɔ yɛɛ ɛnee akee bɛfa bɛto kakyevolɛ. Mɔti kakyevolɛ ne, Catholic ma, Catholic press ne, bɛlɛ yɛ keywords mɔɔ bɛfa toto. Mɔti kakyevolɛ ne ɛnee, Father Kokobe mɔɔ wɔ Ngbɔtɛba la. Yemɔ kɛ folɛ biala anaa sɛ yalɛ biala, ɔfa ɔfi Takoradi, Catholic press, ɔdistribute dedede ɔkɔdwu avolɛ nu. Bishop Asua wule la, kakyevolɛ ne yeminli bɔkɔɔ. Na nwane a ne ɔsponsor kakyevolɛ ne? Egya Bishop Asua. Ɔvi ye kodoku nu. Ɔnwo, yɛɛ Catholic asɔne ne. Bɛ, kɛsi mɔɔ yɛlɛ kɛ Catholic yɛ mboalɛ kpalɛ kpalɛ wɔ hospital, sukulu nee ninyɛne ɛhye mɔ kɔsɔɔti. Na kɛmɔ yemɔ le Semanli la ati, yɛ mboalɛ mɔɔ ɔdɔ bɛava yɛaboa, mɔɔ yɛfɛlɛ social responsibility or corporate responsibility, Catholic ma bɛvale Bishop Asua anwo zo. Bɛva yemɔ wule la, awie biala ɛnle ɛkɛ mɔɔ ɔhola ɔlɛ anwensele, because yemɔ ɛnee ɔle bishop. Ɔmɔti ɔ nloa to bɛ gua nu, ɔpresent ye budget a bɛdie bɛto nu a. Bɛdabɛ bɛhɛlɛ mɔɔ kɔsɔɔti la, bɛnlɛ anwensele bɛ zɔhane, bie a ɔkɔ diocese ɔlɛ ye a. Mɔti diocese mɔɔ yɛ anwensele, ɔdumɔ ne ɔnyia sovereign ɛyi from bishop ɛkɛ ansaana. Na yemɔ mɔɔ yemɔ le tumi, ɔlɛ tumi mɔɔ kola yɛ, yemɔ yɛɛ maa ɔhola ɔyɛ deɛ zɔhane a. Yemɔti yemɔ yɛɛ menli dɔɔnwo zukoale vi Bishop Asua ɛkɛ, na ɔvile nuhua la yɛɛ yɛnli balɛ bieko mɔɔ yɛdwu. Na kɛkala, Sawohene Kwao mɔ nee Alhaji Sofiane mɔ, Egya Bile mɔ nee Master J.B. Kwasi mɔ nee Augustine Esseku John, ɛse bɛvɛlɛ mɔ kɛkala yɛha yɛ nwo yɛbɔ nuhua kɛ adenle biala azo yɛmmaa nwoma zɔhane ɛha Master J.B. ati anu, ɔnrɔvɔ ɔnrɔhɔ ɛbolɔ. Sawohene Kwao mɔ, ɛka mɛdwo biala noko do ɛdrɛvolɛ ɛbolɔ asu. Ɔnka kɛ bɛ nye vi. Kɛkala sɛ bɛyɛ bɛtɛɛ bɔbɔ na kɛ ɔngola kye da. Nwoma ne mɔ kɔsɔɔti ɛha ɔ ti anu. Nzɔne ti sɛ awie ɛlɛ debie a, ɔmmoa yɛ. Maa deɛ zɔhane yɛ nye bɛnvi bɛ ti anu, yɛnva yɛngua kɛlata zo. Na yɛ mma mɔɔ li amozi la, sɛ ɔnrɔzukoa Nzema bɔbɔ a, ɔbadwu mekɛ bie bɔbɔ la na sɛ yɛ edwɛkɛ kpɔkɛ bie bɔbɔ a, ɔfa dictionary ne zo, oh, okay, that's the meaning. Kɛ bɛbaha la. Oh, kɛ ɔbo kile la. Ɛnee yɛda noko sɛbe sɛbe, ɛnee yɛda noko yɛ nloa ɛdwu maanle nyunlu. Mɔti Africa Nyia Edwɛne mɔɔ do la, sɛlɛ a melɛsɛlɛ menli ma bɛdwazo. Maanle ɛlɛkɔ agyakyi yɛ. Ɛzoa Nzema bɛdwazo. Nzema bɛdwazo. Ɛzoa Nzema bɛdwazo. Maanle, maanle ɛlɛkɔ agyakyi yɛ o. Ɛzoa Nzema bɛdwazo. Mɔti ɔyɛ alɔbɔlɛ. Mɔti sɛ awie ɛlɛte yɛ ne wɔ Yaba TV azo a, ɛdwu time bie a na yɛ nye molɛ kpondɛ. Kɔsiane kɛ legacy, nea, me, anoma mengɔle Ɛmole. Na menvale kɛlata ɛkɛ, nea debie bɛhɛlɛ kɛ, this is my legacy. Nzɔne debie yɛɛ yɛfa yɛgyakyi ngakula mɔ a? Anee yɛkpondɛ kɛ bɛto Nzema ne bɛgua na ɛhyema bie, awie bie anzi, ɔnzi anaa? Na ɛnɛ, menli dɔɔnwo ɛlɛyɛ research mɔɔ bɛnwu bɛ nzi bɛkɔ. Na sɛ ɔdwu ndɛne bualɛ ne a, mekpondɛ kɛ meka mekile awie biala. Ɛkenga Revelation 5:9, 7:9 a, and 10:11 a, ɔse Nyamenle batɛnla ye bie nu a, ɔnvɛlɛ aneɛ ne mɔɔ nu o. Yɛɛ Nzemama bɛrɛla, bɛlɛba, Nzandelɛ, because deɛ mɔti mɔɔ Nyamenle bɔle awie bie na ɔva ɔdole yɛ ne azo la, Acts 17:26. Ɔlɛ ɛkɛ ngɛlɛ, ɛleka biala mɔɔ ɔva ɔdole, ɛkɛ ne ɔbanlea abu wɔ. Ɛnwo a, mɔti maanle maanle ɔse, menwu aneɛ dɔɔnwo nee mbusua dɔɔnwo, awie biala, yɛ mgbanyima mɔ se, sɛ wɔanwu wɔ belemgbunli ekyima a, eminli bambo. Mɔti Nzema ne, bɛmmamaa yɛto yɛgua. Na kɛsi ɔdi biala ne a, ɛmɔ Yaba, sɛ wɔnlea kpalɛ kpalɛ bɔkɔɔ a, Semanli zinli nza ka bɔkɔɔ a, wɔdie Kwame Nkrumah speeches ne. Ɔnka ewia Nzema wɔ nwo a. Ɔbaye wɔ yeamaa, ɛkoto anyɛma. Ɔse mother tongue. Aneɛ ne baye wɔ amaa. Shibboleth, ɔse Sibo, ɔse kɛkɛ ɔnle Semanli. So ɛnwo. Mɔti yɛkpɔ yɛ nwo kyɛlɛ kpalɛ kpalɛ kɛ, awie biala mɔɔ ɔti ala Yaba la, ɔnwu yɛ nwo nvɛne. Na yɛbɔ mɔdenle kɛ, ɛdɔ wɔ deɛ ekyi, meda me deɛ ekyi. Sɛ yɛlɛ edwɛne bie, ɔman no sɛ ɛbɛyɛ yie, ɔman no sɛ ɛbɛyɛ yie, ɛyɛ sɛ na hɔ sɛ ɔmanfo. Maanle maanle nee bɛ su nee bɛ nyɛleɛ ne, yɛbamaa Nzema ne ahɔ nyunlu na yɛayɛ kɛnlɛma, na yɛayɛ anyelielɛ bɔbɔ, yɛamaa yɛ mma kɛ bɛsukoa. Ɔdwu time bie na kakula bie nso, melɛkpoma ezukoa, ɛfa ahɔ ni. O, bɛkpo ngakula mɔ nu kɛ asifi kɛ, na awie biala mɔɔ bazukoa Nzema kɛ yeahɔ maanzinli a, mɔɔ di anwunkye kpalɛ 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 deɛ. Ɔsiane kɛ, ɛnea a, Catholic ma, ɔdwu time bie na bɛlɛkakyi bɛ book ne a, bɛfɛlɛ Sawohene mɔ nee Evans mɔ, bɛkɔgua Tamale. Kɛ bie 2 weeks, yes, bɛtuo bɛ kakɛ. Mɔti sɛ awie fa ɔ nye kɔ kɛ ɔmaa ɔ ra zukoa Nzema ɛkɛ kpɔkɔ, na even koraa yeava yeada amenle kakɛ a, ɔbadidi, kɛ mɔɔ di anwunkye deɛ aneɛ ne ati, ɔnrɛbɔ ɛyɛlɛ. Ɔle nɔhalɛ nea. Edwɛkɛ mɔɔ ɛlɛka la, ɔle nɔhalɛ. Mekɛ bie mɔɔ wɔ ɛkɛ ala yɛɛ awie vɛlɛ me kɛ, bɛlɛkpondɛ Nzema translator wɔ area mɔɔ mewɔ la nu. Ɔze kɛ mebasi mɔɔ kɔsɔɔti ɛlɛdeɛ zɔhane. It's true. Menli dɔɔnwo hyia. Bɛhyia Nzema ne anwo. Because yɛdeɛ dɔɔnwo ne a yɛ nzukoa, mɔti yɛnle soap opera. Mɔti kɛkala muala ne mɔɔ ɛlɛtendɛ la, ɛse menli nyɛ a involve wɔ book ɛhɛlɛyɛ ɛkɛ ne a? Yɛ nwo zonle. Yɛ nwo zonle kɛ ɛdwu time bie a, bɛdabɛ mɔɔ bɛlɛ front line, yɛdayɛ mɔɔ yɛli ɔ nyunlu. Yɛɛ akee yɛlɛ bɛdabɛ mɔɔ bɛgua yɛ nzi mɔɔ bɛboa yɛ. O, bɛhɔ zo. Aneɛ biala noko ɔlɛ ye mgbanyima o, mɔɔ bɛdeɛ ɛye edwɛkɛ kpɔkɛ ne ɛto ɛkɛ a, bɛkola bɛka ye clear, bɛnle kɛ yɛdeɛ mɔɔ. Menli zɔhane mɔ yɛɛ yɛkile kɛ, sɛ yɛ nye ammolo, ɛvolɛ nnu mɔɔ wɔ yɛ nzi ne a, na yɛ ko bɔbɔ fi nu a, yɛbɔ kakɛ. Etile ɛka mɔɔ zo bɛ la, nwoma kpalɛ kpalɛ. Na ɔdi kɛ bɛfa bɛgua buluku zo, ɔdi kɛ bɛfa bɛgua electronics. Bɛyɛ mgbanyinli. Mekɛ bie nu, ɛnee yɛlɛ books bie, mɛlɛ bulɛ buluku. Ɛnee yɛlɛ yɛ kpɔkɛ ngilenu. Ɛnee yɛlɛ Nzema, bɛlɛ Nzema English book. Yeah. Bie. Zɔhane books mɔ kɔsɔɔti, bɛ kɔsɔɔti. Sɛ mekɛ ɛlɛkɔ ɔ nyunlu la, ɛnee edwɛkɛ agbɔkɛ mɔ ɛlɛkakyi. Ɛlɛkakyi. Mɔti ɔdi kɛ ɛfa ɛnɛ deɛ ne ɛfa ɛto nwo. Yemɔ yɛda bie ɔdi kɛ ɛnyia menli mɔɔ bɛde ɛkɛ ne mɔɔ kɔdwu ɛkɛ pɛ bɛdɛnla zolɛ, bɛmaa yɛva ye zɛhae. Ɛnee yɛ review. Mɔti sɛ latest edition. Zɔhane ngɛlata mɔɔ hɛlɛ mɔɔ kɔsɔɔti la, edwɛkɛ agbɔkɛ bie wɔ nu a mɔɔ sɛ ɛbɔ zo kile a, ɛbiza kɛ ɔle ɔvi ni? Ɔle nane mboni? Ɔdi kɛ ɛkakyi ɔmaa ɔ nee bɛ yɛ ko. Yemɔti yɛka kɛ, kɛkala sɛ yɛambɔ mɔdenle kpalɛ yɛannyia mgbanyima ɛhye mɔɔ bɛbɔ duma, Sahwenle Ɛhoma mɔ, Alhaji Sofiane wɔ Kangbunli, Masa JB wɔ Bɔnyɛlɛ, Masa Bile Soloam wɔ Bɔnyɛlɛ, S.A. Bɛvɛ, Augustine Essel mɔ nee ɛkɛ mɔ, kɛkala Cecilia Tomekyene, because of Nzema ɛkɛ ati, ɔbɔ mɔdenle kɛ ɔbayɛ PhD. Na yɛ noko yɛabe nuhua. Ɛvolɛ biala ɔkpɔsa Nzema schools mɔ dedede. Na awovolɛ muala ne ɛlɛka ahile bɛ maa kɛ, na Nzema mɔ esukoa avo awo ne. Ɛnee kakula muala ne, ɔrɛlɛ bɔ. Ɔrɛlɛ bɔ. Ei, Nzema yɛ nwo yɛ alɔbolɛ, but ɔnwo kɛ yɛlɛkɔ bie. Sɛ yɛ nwo yɛ alɔbolɛ la yɛde ɛkɛ ne koonwu a, anrɛɛ mɔɔ awole ngakyile. Yeah. Na sɛ yɛlɛmia yɛ nwo yɛ make changes a, yemɔ, ɔyɛ me kɛ yɛda noko yɛbahɔ bie. Mɔti. Nzenzaleɛ mɔ sɛ yɛamma yɛamma a, yɛamma yɛamma a, ɔbadwu mekɛ biala. Nea, me mulumua, 2016 ɔsɛ 2015, yɛrale America ɛkɛ a. Na yɛdwule border la. Ɛnee Ebola ne mekɔ wɔ zo kyile ati. Alɔfolɛ mɔ bɛkpondɛ kɛ bɛ handle yɛ. This is the machine, go and clear yourself. Oh, wow. Oh, okay, distance wɔ yɛ avinli. Yeah. Go and clear yourself. Mɔti ɛlɛ wɔ passport, ɛbɔ wɔ debie bie ɛwie na ɛlenam nwo. Ɛbagyinla ɛkɛ dededede, te sɛ awie nwu anwunvɔne ansa na. Nwoma ezukoa la yɛba expose yɛ. Ɛdɛma ne ahenle ɔwɔ Adu sua zo. Ɔvi Dobo, ɔvi Bɔnyɛlɛ, Alowule Hwaka. Ɔze computer ne kɛmɔ kɔsɔɔti. Ɛleka biala mɔɔ finde, ɔle modern, ɔle current. Nwoma ezukoa la, amaa deɛ ɛka la. Na sɛ wɔ expose kakula wɔammaa yɛanwu ye kɛmɔ kɔsɔɔti a, na ɔ nee ɔ ti pɛ ne mɔɔ dwu kɛkala yɛɛ ɛka mɔɔ sɛ ɔkɔ Nzema bɔkɔɔ na Nzema kakula dwu a. Ɛnea kɛsi mɔɔ ɔ nloa ɛdendɛlɛ nee ɔlɛ ye iPad ɔ sa nu kɛsi mɔɔ ɔyɛ la. Ɛbanwu kɛ biala de kɔ nea koonwu. Ɔyɛ ɔ nwo. Na ɛnɛ noko mɔɔ ɔle global village. Ɛnɛ mɔɔ ɔnle distant, ɔle global village. Mɔɔ ɛleka biala, ɛwɔ Adu sua zo, ɛwɔ Dobo, ɛwɔ Bɔnyɛlɛ o, Alowule o. Ɛle connected to everything. But ɔle nwoma ezukoalɛ. Na yɛnlɛ yɛ basis. Abo di muala ne, ɛka kakula bie a, ɔvi ni ɛka. Na meda, meka dedee mba, nwane a mba dondo. Mɔti, sɛ meka dictionary babo. Yɛ debie, yɛ ti ngoane, yemɔ a le kɛ, awie biala ɛzɔ yɛ nu, na ɔnwu yɛ anwunvɔne. Na legacy, kɛmɔ melɛka la, legacy. Ɔse, this is my legacy. Mɔti legacy will attract the best. Mɔti sɛ yɛbɔ mɔdenle na awie biala ɔbɔ mɔdenle na ɔbɔ wɔ ekyi a, ɛhyema, ɛdawɔ mumua mɔɔ le kpanyinli la, ɛrabuke ɔ ɛleka na ɔnwu Nzema dictionary, ɔbava yeabɔ ye bolɛ. Wow! Kɛkɛ wɔgyakyi legacy. Tɛ ezukoa mɔɔ ɛgyakyi bank, maa adwenle ne ɛyi kɛnlɛma kpalɛ kpalɛ. Na ezukoa deɛ, musua bahola ado ye ayile. Mɔti dictionary mɔɔ bɛkɛlɛ la, ɛvolɛ nyɛ yɛɛ bɛfa bɛahɛlɛ book ne a? Ɛmɔ yaba, meda wɔ ase kpalɛ kpalɛ kɛ wɔva kpunyia ɛka wɔdo me nyunlu a. Na yɛlɛ menli. Na menli mɔɔ yɛlɛ bɛ la, bɛ nee ngakula, bɛ nye vi mɔɔ bɛyɛ gyima bɛkpɔne bɛ nwo. Sɛ retired people. Mɔti sɛ Nzema, ɔdaye wɔlua ngandiba, sɛ nkandimba a, ɛnni kpalɛ la ati. Mɔti bɛmɛ bɛyɛ, bɛziezie bɛ nwo kɛ, sɛ bɛahola bɛanyia debie mɔɔ ɔtɛnla ɛkɛ ne kɛ 6 hours na ɔdwazo a, breakfast, lunch, supper yɛ ready a. Ɔnrɛdwu 1 year, buluku kɛ mɔɔ ɔtu mɛlɛka mɔɔ kɔtu la, ɔbali munli. Na ɛzɛ, bɛ budget muala ne mɔɔ bɛyɛ kɛ bɛfa bɛahɛlɛ, bɛanlea, bɛamaa Nzema mɔɔ bɛwɔ ewiade anu kɔsɔɔti, yɛde yɛanyia dictionary la. Adiema, sɛ bɛlɛkɛlɛ book, dictionary ɛhye a, bɛngɛlɛ bɛmmaa bɛ nwo, bɛ sua, anaa kɛ ɛleka mɔɔ bɛvi la dɛmkye. Bɛlɛkɛlɛ bɛamaa Nzema mɔɔ bɛwɔ ewiade anu kɔsɔɔti. Eza noko, eza noko, yɛ mma, yɛ nlɔnra, yɛ angabazo, bɛbabɔ duma kpalɛ. Kɛmɔ ɛlɛka la, legacy. Bɛbagyakyi good legacy bɛava bɛamaa yɛdayɛ mɔ. Mɔɔ sɛbe yɛdu adenle, mɔɔ adenle mɔɔ yɛpɛ zo a bɔ yɛfa yɛkile yɛ mma mɔ Nzema bɔ yɛyɛ yɛ nwo ye. Ngakula mɔ noko, nea ɛkenle mengɔle school bie anu, university bie anu. Na medwuli ɛkɛ la, girl bie ade ɛkɛ ne, ɔbiza me kɛ, na ɛvi ni ɛkɛ? Yɛɛ mese mevi Ghana. Ɔse, oh, I can speak Twi. Yɛɛ mebiza kɛ, na ezukoa, you can speak Twi, ezukoa ni? Ɔse, oh, ɔzukoa wɔ dɔkɔ internet ne azo. Ɛte sɛ? Ɔnga ye kpalɛ bɔbɔ ɔlɛka. But yenyia basics. Oh, yes. Yɛɛ mese me deɛ menga Twi ne, meka Nzema. Ɔse ɔtatili biala ɔbɔ. Yɛɛ mese wɔ Apollo, ɔse ɔtatili biala ɔbɔ. Mɔti ɛyɛ Nzema, Apollo ne, yɛkɔ ɛleka biala a, yɛ kɛ yɛ mɔ kɛ yɛ exist la. Ɔnwu ye, yɛ kɛ yɛ exist la. Mɔti mediema, mɔti melɛbiza kɛ, sɛ ɛvolɛ nwiɔ, anaa ɛvolɛ ko yɛɛ bɛfa bɛahɛlɛ book ne a, bɛ budget ne, ɛnee ɔle zɛ? Yeah. Ɛzo a Nzema bɛlɛtie. Yeah, yɛ ndonie ne, budget yemɔ a le ndonie. Yɛ budget mɔɔ yɛyɛ la, yɛlɛ word list, yɛlɛ dictionary. Na sɛ yɛnyia word list ne, ɔkɛka dictionary muala ne, yɛ sa ɛha ye. Ɔkɛka yɛfa yɛahɔ printing. Bɛamaa bɛaprint bɛamaa yɛ. Na ɛnea, ɛyia dodo mɔɔ, anrɛɛ ɛvolɛ biala, nyɛ boɔfo yɛyia afa nsa. Na yɛyia afa nsa, mgbanyima ɛhye mɔ mɔɔ bɛadɛnla aze kɛ dɔnehwele kɛ 8 nee 10. Because yɛanyɛ fee a, ɔde kɛ yɛdi kɛ kenle nwiɔ anaa kenle nsa, na yɛnwu kɛ mɔɔ yɛyɛ la yemɔ ansaana yɛava yɛahɔ typesetting, na bɛabɔ mɔdenle kɛ bɛyɛ proofreading ansaana bɛaforward mɔɔ kɔtu na. Yɛkpondɛ Ghana almost 67,000 Ghana cedis. Na sɛ ɛ convert to dollar, yɛmfa kɛ almost about 15,000 or thereabout dollars. Sɛ yɛnyia ezukoa ne hand kɛkala a, ɔdwu volɛ, book ne ba out. Because menli mɔɔ bɛziezie bɛ nwo kɛ bɛboa la deɛ, bɛlɛkile kɛ sɛ bɛ aleɛ lile nee bɛ kalɛ ahatualɛ, bɛahola ayɛ gyima. Ɔvi Bɔnyɛlɛ, ɔyɛ, yɛte yɛyia Church of Pentecost, Takoradi Effiakuma, anaa New Site. Ɔvi Bɔnyɛlɛ ɔba, Alhaji Safianu, ɔvi Kangbunli, ɔdaye noko ɔba, Amubile, yemɔ ɔwɔ GBC. Ɔdaye noko gyakyi gyima, ɔdaye ɔba, ansaana Sawohene Kwao nee Evans J ne Mensah mɔ, yɛbayia ɔmɔ kɔsɔɔti na akee yɛadɛnla kɛ yɛato debie a. Sɛ yɛnyia ezukoa ɛka, even yɛnyia ye fa ko bɔbɔ a, dictionary bahola ayɛ ready because yɛba sacrifice. Tɛ ezukoa ne yɛ, but at least mgbanyima mɔ mɔɔ bɛmaa tile ne bɛwɔ tile la, yɛnkpondɛ kɛ bɛfa bɛkɔ bolɔ. Yɛkpondɛ kɛ bɛgyakyi bɛgua kɛlata zo, mɔɔ kakula biala ɔdaye ɔlɛ access to it, na yeaboa yɛ. Ɛhɛn. Me first time mɔɔ me nee Auntie yɛhɔle Italy la, yɛwɔ plane nu yɛkɔ Venetia, ɛkɛ mɔɔ nzule wɔ la. Bolɔfo bɛyia yɛ a, "Where from you?" Amekɛ yɛwula African, "Where from you?" "Ghana." "Kwame Nkrumah, Kwame Nkrumah." Na mese, "Ei, Kwame Nkrumah ɛze." Noko yɛdayɛ mɔɔ yɛlɛ debie la, yɛnlɛ nwolɛ nvasoɛ. Mɔti ayɛ kɛ aneɛ ne kɔ far, na awie biala ɛka kɛ, Nzema yeamaa Ghana gyinla ɔ gyakɛ azo. Nzema yeamaa Ghana nyianle duma. Nzema yeamaa Ghana, ɔdaye noko bɛhola nyia fanwodi mɔɔ awie biala. Ɛnea Kwame Nkrumah ngilata mɔɔ ɔhɛhɛlɛ bɔkɔɔ a, menlie menli kɛ simanli biala bɔ ɛgenga biala. Sɛ yɛgenga zɔhane book biala a, anrɛɛ yɛ nwo nyɛ alɔbɔlɛ. Ɔnwu? Anrɛɛ yɛ nwo nyɛ alɔbɔlɛ. Ɔse fa, dɛtɔ ɔnle Nzema, but ninyɛne mɔɔ ɔhɛlɛ, adwenle mɔɔ, kɛmɔ ɔlɛ adwenle la ati, ɔva ɔwulale buluku nu. Na bɛse ɛfa debie wɔave a, simanli a, fa wula buluku nu, ɔnrɛva ye lɛ. Ɔmaa fa aleɛ si ɔ nyunlu kɛ ɛbahu ye kɛkala. Na mɔɔ yɛɛ mesɛlɛ kɛ, dictionary ne deɛ, yɛ mediema mɔɔ bɛlɛtie la, yɛkpa bɛ kyɛlɛ bɛboa yɛ. Na anrɛɛ ɛvolɛ ko mɔɔ wɔ yɛ nyunlu deɛ, yɛde yɛ mma zo yɛhile ewiade, yɛ launch kɛ, kɛkala deɛ ɛtwɛ Nzema. Ɛze kɛ Bible mɔɔ bɛhɛlɛ bɛva bɛmaa yɛ la, arane nee ankolankolɛ yɛɛ ɛ subsidize. Anrɛɛ Bible yɛhola yɛtɔ lɛ. No. Heavy subsidized. Heavily. Zɔhane ankola dictionary noko, sɛ ɛka kɛ yɛɛ korɔgye ne wɔadɔ ne, kakula biala ɛnle ɛkɛ mɔɔ ɔbahola yeadɔ. Ɔle heavily subsidized. Mɔti bɛzɔ ye avinli kpalɛ kpalɛ bɛmaa dictionary ne ɛra. Na sɛ dictionary ne ba a, awie biala banwu kɛ ɔlɛ nvasoɛ. Ɔsiane kɛ debie ekyi ɛde wɔvɔ buluku, wɔvɔ wɔnlea, oh, edwɛkɛ ɛka mɔɔ bɛka English ne, yekpa kɛ wɔde ɔ bo. Because sɛ ɛte wɔ mother language mu a, a different language, ɔse mother tongue. Lingua, tongue, lingua, tongue, mother tongue. Kɛkɛ mɔɔ bɛva bɛpɛlɛ kotoa la. Yemɔ yɛɛ ale ɛdɔmɔ a wɔ sonla baka mɔ mɔɔ ɛlɛgyi ɛkɛ ne. Mɔti yɛsɛlɛ yɛ nwo kpalɛ kpalɛ kɛ, awie biala, Obiala bɔ mɔdenle, let's invest in the Nzema Dictionary Project. Yoo, mediema alɔvolɛma, edwɛkɛ ne ɔyɛ me koonwu, eza ɔyɛ me ahomeka. Ɔyɛ me koonwu a le kɛ, anrɛɛ kɛkala mɔɔ medame bɛwo me dedee menyia ɛvolɛ asɛ, menrɛbɔ mvolɛ. Ɔtɛnyinli biala, ɔtɛnyinli biala. Nyɔngɛ. Mɔɔ kɛfɛlɛ yɛ, yɛ mgbanyima mɔɔ yɛadolo bɛ la, ɔ nee menli mɔɔ yɛtete bɛ nu kɔsɔɔti mɔɔ bɛze bɛhɔ la, na yɛdeɛ mɔɔ yɛde kɛkala mɔɔ yɛngola yɛnlɛ dictionary bie mɔɔ yɛ fall on. Mɔɔ me nee wɔ yɛ mu nwiɔ dahuu bie yɛ struggle wɔ Nzema ɛhɛlɛlɛ. Ɔyɛ a mekɛlɛ bie a menli kɛ 10 bɛ correct me a. Na menli ne bie a menli nɔ ne kɛ nzema maa yɛ mahɛlɛ kpalɛ ne. Mebahɛlɛ pɔtɔpɔtɔ. Ɛnɛ ɛrɛla mɔɔ bɛbu ɛrɛla a, ɔkile ɔ bo. Ɔkile me ɔ bo a. Ɛbɔ ɛlɛ mu asɛm bu kɛ bɛtɔ kɛ nzɛ kɛ. Yemɔ, kyerɛ sɛ, yɛ mu nso ti yɛ pɛ. Mɔti, mediema alɔvolɛma, yɛ mediema mɔ mɔɔ bɛvi Ghana dedee bɛvo airplane dedee bɛva ɛra, bɛdeɛ bɛse, bɛ plane fare bɔbɔ mɔ, yemɔ bɔ ɔnvale bɛ nwo hwee. Yemɔ le sacrificial work, mɔɔ bɛdumua bɛ sacrifice yɛɛ bɛvo plane bɛva ɛra. Na mmom, asɛɛ na bɛbava word list ne, ɔ nee source document kɔsɔɔti bɛ compile dedee bɛayɛ dictionary. Nzema dictionary o, me nee wɔ yɛ mu nwiɔ, yɛhyia nwolɛ kpalɛ la, ɔba take bɛ kɛ at least a year to two. Yeah. With a sponsorship package of about $15,000. Mɔɔ le 67,000 Ghana cedis. Yes. So $15,000, mɔɔ le 67,000 Ghana cedis. Yɛɛ ɔdi kɛ yɛkola yɛsɔ bɛ avinli. Menli mɔɔ bɛlɛkɛlɛ dictionary ɛhye la, bɛ nye vi. Bɛ nye vi. Yemɔ dɔɔnwo le pensioners. Ɔnwo yɛ nenya mɔ, anaa kɛ yɛ papa mɔ. Yɛ nenya mɔ. Yɛ nenya mɔ dɔɔnwo wɔ nu a. Yɛ papa mɔ dɔɔnwo wɔ nu a noko. Mɔɔ, na me papa mɔ ɔde azɛlɛ mɔ. Ɔnle gyima kpalɛ bie. Mɔti sɛ mɔɔ ɔnwie ɔnkɔlɛkɛlɛ book, ɔdi kɛ me sponsor. Yes, boy. Ɔnwo. Mɔti, menli mɔɔ bɛde bɛ nwo bɛzie ɛkɛ ne, kɛ ɛkɔ bɛ nyunlu, na ɛka kɛ Nzema edwɛkɛ kpɔkɛ ɛka, kile ɔ bo kile me a, bɛbahile ɔ bo bɛahile me a. Bɛmɔ yɛɛ yɛbɛhye bɛ. Bɛkpɔsa zua zo, bɛhye bɛ kɔsɔɔti bɛhua bɛ ɛleka ko, mɔɔ bɛmaa bɛahɛlɛ books ɛhye a. Na sɛ bɛ kpanyinli a, sɛ ɔdi kɛ, sɛ yɛnlea medical bills bɔbɔ a, ɔdi kɛ yɛmaa yɛ aleɛ yɛmaa ɔdi nlɔmɔ. Ewia zo, ɔ nee nɔsolɛ, na yɛahola yɛahɛlɛ book ne. Ɔmɔ, sɛ yɛ feed bɛ yɛwie bɔbɔ, na yɛsa ka yɛ book bɔbɔ, na yɛan feed bɛ bɔbɔ a, bɛnlɛ problem. Okay, kɛ bɛdabɛ noko bɛgyakyi yɛ debie. And bɛgyakyi yɛ debie. Bɛgyakyi yɛ debie kpole kpalɛ. Mɔti adiema, edwɛkɛ ɛka ɔle anyebolo edwɛkɛ kpalɛ. Sɛ bɛkpondɛ kɛ yɛ muala yɛlɛka Nzema to the world, Nzema to the world. Meze kɛ yɛ start program ɛhye la, menli dɔɔnwo fɛlɛ yɛ. Bɛse, ah, Nzema mɔɔ bɛlɛfa bɛahɔ moa la mɔɔ yɛkulo ye somaa. Na yɛnli mɔɔ mɔɔ bɛse yɛfa Nzema yɛahɔ moa la, Nzema yɛka ɔngyinla. Akee yɛyɛ program dedee yɛwie akee bie ɛvolɛ, mɔɔ yɛaba wɔ de ka mɔɔ ha mɔ. Ewɔ, ɔnle wɔ nyɛ fɛfɛ o. Na menla mɔɔ, meze ye la melɛka. Meze ye la melɛka. So we, mete menva ndekyi, mete menva ne mefa bie, me subsidize. Mava, wɔfɔlɔ fonle. Mefɔlɔ fonle nu a. Ɔyɛ a meka word bie a bɛse, mekɛlɛ bie a bɛse, word zɔhane tɛ kɔdelɛ, and bɛdumua bɛ correct. Menli kɛ 10 bɛ correct. Na correct me noko mebazukoa. Na mmom the best way for me to learn, best way mɔɔ mebazukoa kpalɛ, maa dictionary. Yeah. Ɔ nee bɛbamaa yɛ story books ekyi bɛava Ghana mraalɛ la. Yeah. So, ɔ nee dictionary, mɔti maa melɛka, maa amba kɛ, at least 20,000 bɔbɔ bamaa yɛ other story books. Oh, yeah. Mɛlɛ Buluku nee, kɛkɛ latest editions. Editions mɔ. Kɛkala biala mɔɔ Bishop Asua mɔ nee Ahorade Mokyia mɔ hɛlɛ nee PKK Kwasi Aboagye mɔ hɛlɛ nee PKK Kwao mɔ la, ɔdi kɛ bɛmaa ye modern edition, yɛ review. Those books mɔ, yɛnyia, yemɔ noko a polish yɛ Nzema ne a. Mɔti adiema, ɔle anyebolo edwɛkɛ kpakpa kpalɛ. Nea mendele bɛ nganeɛ la, ɔyɛle me fɛ, me tokuma bie mɔ a mezi la. Tokuma zɔhane mangola manni. But tokuma, mgbɔtelɛba, kyɛnguma, akyɛkɛ, mgbokpolɛ. Wow. Okay, kɛ mɔɔ mɔɔ ne lɛ debie gyakyi yɛ kpalɛ o. Yɛlɛ ninyɛne, Nzema le yɛlɛ ninyɛne. So, yɛlɛ ninyɛne, ne yɛdakyi yɛ nwo a. Yɛbayɛ kɛ ɛlɛwɔtwe a, na ɔdumua wɔdu gya. Ah, awie biala ɔbɔ ebie. Awie biala ɛlɛse a, ɔto gya kɛ ɔbɔ. Nea, efi ndɛ, ɔyɛ a meyɛ programs wɔ sua zo. Na yɛkɔ na metu me gyakɛ, mɔɔ mebadu me gyakɛ, mebaha Nzema la. Ɛbɛnwu la bie ɛfɛlɛ me, ah, na aneɛ mɔɔ ɛlɛka yɛnte o. Oh. Wɔmaa kɔnva ne deɛ na mete. Ɛdawɔ kɔkɔ ezukoa me Nzema deɛ ne. So, but ɔdi kɛ yɛdumua ne yɛmaa yɛ nwo fele. Ɛhɛn. Yɛ aneɛ yɛ fɛ. Ɔyɛ kɛnlɛma, ɔyɛ anigye. Meka bie, ka bie gua nu a. Anyelielɛ. Yɛsɔ yɛ Nzema ne anu a, yɛdayɛ mɔɔ yɛlɛ yɛ aneɛ la, yɛnwu kɛ ɔle debie mɔɔ le kɛnlɛma. That's right. Yɛkenga noko a, yɛ ahonle tɔ yɛ azule nu kɛ yɛfa yɛtu yɛ nwo kɛ yɛle Nzemama. Na ɛze kɛ, ɛze kɛ Ewiade kɔsɔɔti, sra aneɛ mɔɔ bale yɛ fɛ kpalɛ, yemɔ a le Nzema. Mgbɛteleba. Mgbɛteleba. Na ɛzɛkɛ ne aneɛ mɔɔ bɛdu bale yɛ ne buruku nu fee nee restaurant, yemɔ a le Nzemama. Mɔti kensa la, egya mɔ bile mɔɔ ɔvi Mgbɛteleba la, mekɔ GBC. Yemɔ kɛkala ɔ nee Major General so, Adu. Major Albert, mɔɔ wɔ Tukɔbɔ, ɔ ye. Bɛmaa yɛ, bɛha bɛ nwo bɛbɔ nwo wɔ Burma Camp. Mɔɔ ɔdwu mekɛ bie a, bɛbayɛ aleɛ ngakyile ngakyile na doctor bie da nko wɔ ɛkɛ. Na yɛ aleɛ mɔɔ yɛyɛ la, amuala yɛnze kɛ yɛmɛ yɛ aleɛ mɔɔ yɛlɛ la, ɔle kpalɛ bɔkɔɔ. Yɛ kukonwole, ayile biala ɛnle nuhua. Ɔkɔ cancer nee ninyɛne. Akyɛkɛ, akyɛkɛ. Bɛdɛ aleɛ. Bɛdɛ aleɛ. Mgbokole. Ɔse bɛdɛ amuala kola cancer. First class. Ɔtra debie biala. Trust me. Yɛ aleɛ mɔɔ yɛyɛ la, kɛkɛ, evinli biala. Doctor ne hɛhɛlɛ nwo dedee, mese koko so a mede TV ne, mese, oh! Mɔɔ moa ne bɛnyɛ zɔ amgba. Mɔti, ɛmɔ yɛaba. Yɛdi kɛ. Maanlema, bɛlɛtie. Pastor ɛlɛtendɛ. Ɛkulo kɛ yɛ ahonle bɔbɔ, ɔyɛ a, boys mɔ bɛka kɛ yɛ flex. Yɛ ahonle ne lɛ flex. Ɛkulo kɛ yɛ ahonle muala ne ɛyɛ bɛtɛɛ a. Ɛhɛɛ, ɛnɛ la mɔɔ mekpondɛ meadeɛ ne la, amaa melɛtɛla. Hello. Egya Danyinli. Ɛngola ngyakyi me zɔhane ɛ, ɔmɔ fɛlɛ bieko na mebava. Adiema, fɛlɛ na kile wɔ adwenle. Na nkpɔkyɛlɛ, mebabiza wɔ edwɛkɛ ko nko mabɔka ye. Bɛse bɛkpondɛ kɛ bɛfɛlɛ sponsorship. Nieka. Yɛɛ kɛkala mɔɔ mede, kɛ mɔɔ mede. Anaa awie wɔ Europe, maa mengile wɔ, menli wɔ Europe, bɛlɛtie yɛ kɛkala. Menli wɔ Asia maanle nu, bɛlɛtie yɛ kɛkala. Menli wɔ America sua zo, azua dɔɔnwo ne ala zo, bɛlɛtie yɛ kɛkala. Eza yɛtie yɛwie a, ɔba menli bɛahyɛ, menli wɔ Ghana bɛlɛhyɛ. Na awie wɔ ɛleka bie mɔɔ ɔdi mɔɔ ɔnze wɔ duma, ɔnze wɔ ɛleka biala mɔɔ ɛvi la. Na sɛ yɛha yɛ ahonle, na ɔse, edwɛkɛ mɔɔ bɛlɛka la, kɛzi mɔɔ yɛdɔ me ahonle zo la, me 10,000 dollars. Nieka yɛɛ ɔbava yɛadu yɛ alua nee yɛ adwuma. Ɛmɔ yɛaba, wɔbayɛ gyima ne wɔahyɛ. Yɛ Nyamenle do wɔ ngoane nu. Amen. Yɛze. Amen. Yɛda muala ne mgbanyima mɔɔ ɔwɔ yɛ nu bɛse, kpanyinli ɛndenla ebua bo, mɔɔ ebua ne abo ɛnyɛ. Ɛnnoa. Ɔsiane kɛ yɛnyia ɛkɛ yɛdanla. Bɛse kpanyinli ɛndenla ebua bo. Ɛmaa ebua ne abo nnoa. Because ɛkɛ ne yɛ muala kɔsɔɔti yɛtɛnla aze. Yɛdi adwolɛ, yɛvolɛ ba a, yɛtie amaneɛ, yɛyɛ debie biala. Yɛda muala yɛnwunle. Ɔsiane kɛ Kwame Nkrumah Education Fund, kɛsi mɔɔ menli yɛle la, ɔmaa ɔyɛ nzawoya. Mɔti yɛyɛle ala, Father Awuah, mekɛ zɔhane ɔwɔ Bolɔfo. Yɛɛ ɔvɛlɛ yɛ a. Mɔti yɛlɛ commercial bank. Yɛbuke commercial bank. Ɔwɔ me de ko na me phone ɛlɛgyegye mɔɔ mengola memmuke. Anrɛɛ ɛnɛ mebava yɛ commercial bank ɛyi ne. Yiyi. Yiyi. Yɛlɛ commercial bank number. Nzema Language Committee. Na yemɔ noko yɛhyia nwolɛ ka. Yemɔ mebahola meava meamaa, ɛmɔ zinli mebahola meava meado zolɛ meava meamaa wɔ. Yemɔti sɛ ezukoa biala a ɔnga awie asa, na ɛhye mɔɔ yɛayɛ sɔne a, yɛava yɛamaa ye la, wɔfa kɔto nu. Tɛ ye zɔ deɛ a, bie a mgbanyima mɔɔ yɛdedɛ nwo la, fa ba a, mekakye kɛ me senior bie wɔ Massachusetts. Yɛɛ ɔva ezukoa bie ɔnwoma. Ɛkɛ ne a mɔɔ me sa hanle la, yɛɛ meva medole yɛ bank account, commercial bank ne. Mealie receipt, meapɛ ye nvondinli. Meava meza ne meava meamaa ye. Ansaana Evans mɔ asa aka ye na bɛahɛlɛ kɛ wɔ ezukoa mɔɔ ɛva ɛboa la, yɛ sa ɛha ye. Mɔti, mesɛlɛ awie biala kɛ, deɛ mɔɔ yɛyɛ la, ɛyɛ ɛnwɔnwa. Ɔse, ɔze kɛsi ɔdele ati, ɔlɛkɔ a, ɔlɛ ye awɔ ɔlua. Nyia gua nzule nu ala, ɛnwunle ye debie, ɔ nee awie ɛngyɛ. Ɛhɛn, yɛ. Yemɔti yɛlɛ commercial bank mɔɔ ezukoa mba la a, ɛdawɔ mɔɔ na ɛbahola wɔagyinla kɛ, sɛ megyi commercial bank ɛva ɛnwanle me a, ɛkɛ ne eza meava wɔ receipt meava meanwa wɔ. Na yɛadɔ account. Ɔndɔ awie biala asa nu kɛ, oh, ɔdɔ me sɛ, me sa nwunle ati. Ezukoa ne hɔ. Yɛyɛ zɔhane ɔsiane kɛ, ɛnea, bɛdabɛ mɔɔ yɛyɛ la, bɛdabɛ bɛlɛyɛ mɔɔ kɔsɔɔti la Christian ma, ɛnee Muslims ma. Alhaji Safianu, sɛ wɔnwu ye a, ɔle sonla kpanyinli mɔɔ ɔle Director of Education, Bibiani. Wow. Yes, Master J.B. Kwesi, headmaster. Bibiani, kɛkala ɔwɔ Kamgbinli. Yes. Egya Mobile, ɔwɔ GBC, ɔyɛ ye gyima. That's right. Savenle Kwao, ɔdɔle yɛ chairman a, ɔdaye noko ɔdɔle ɔyɛ ye gyima. Master Bile, Egya Bile mɔɔ wɔ Bɔnyɛlɛ la, Soram, ɔdɔle bɛ kpanyinli a. Ɛhɛn. Yemɔti, mboalɛ mɔɔ yɛyɛ a le kɛ Father Awuah, ɔyɛ ye gyima. Catholic ma ɛlɛnea me, medame noko meyɛ Pentecost sɔfo, medame noko bɛnea me. Mɔɔ yɛdi la deɛ, yɛnva yɛkɔ yɛ ndo. Na mmom, yɛlɛbɔ mɔdenle kɛ, ɛhɛe, ɔba na ɔfa kale ɔba a, ɔlɛkɔ sɛ die ɔ kale ahatualɛ. Wɔ motivate, ɔ nye lie. Wɔgugua nzule ɔ nwo zo, wɔ shower ye, maa ɔdaye noko ɔ nye die. Masa Gyebi Kwasi mɔɔ yɛ kɛ bɛyɛ alert kɛ sɛ bɛ sa ka debie anwunkyɛ a, bɛlɛboa o, kɛkala awie mɔ ava mɔ asi tane. Kɛkala bɛlɛboa, na anwosesebɛ ne ɔle ekyi. Mmom ɔ volunteer kɛ 3 months, esa 3, esa 4 ɛka, menyɛ gyima biala, meda nwo na mayɛ deɛ a, yɛnyia ɔdaye Crosby, ɔvi Anyinaseɛ. Crosby vi Anyinaseɛ, Masa Bonya ɛwɔ Winneba, Cecilia Tomekyene, ɔ nee ngakula mɔɔ bɛwɔ sukuu ɛkɛ mɔ kɔsɔɔti ne a, sɛ yɛmaa bɛ esa 3 kɛ waitlist bɛ complete a, ɔnrɛdwu bɔbɔ. Mediema alɔvolɛ, yemɔ pastor ɛlɛka la, nɔhalɛ, ɔle gyima mɔɔ ɔ nwo hyia, ɔmaa medame ɔnɔdɔ wɔ mɔ yɛ mu nwiɔ. Ɔboalekɛ yɛ Nzema ne ɛlɛminli. Yɛdayɛ muala ne, sɛbe yɛdede nwolɛ ne azo, yɛdede ezukoa ne azo noko yɛnnyia bie. Ezi yɛ nee yɛ mgbane ɔdaye noko ɔbabɔ yɛ, bɛmaa mɔ ɔdaye noko ɔbɔ yɛ. Yɛ diema nrenyia wɔ line ne azo. Yɛ diema Egya Nɔkwasi, akpɔkɛ ne anu ɛ? Oh, ɛmɔ yɛ la. Ɛle brutal basa, akee metɛfɛlɛ la ati akee yɛ. Akpɔkɛ ne anu kpalɛ, ɛya, egya. Ɛwɔ si ɛ. Meyɛ wɔ nyɔvolɛ mɔ akwaaba. Yoo, Egya Nɔkwasi, yɛda wɔ ase. Yoo, Egya Nɔkwasi ɛlɛfi avi Italy, ɔfi avi Italy. Yɛda wɔ ase. Ansa na mebadendɛ la, ati sɛ ɛfa korakoraa ne ɛmaa yɛ ɛmɔ mɔɔ ɔde ɛ sa bɛne zo ɛkɛ la, akee sua kɛ dame ɛtiele edwɛkɛ ɔtɛtendɛle fee, mɔti ɔdi kɛ meaha edwɛkɛ bɔbɔ a. Joseph, va korakoraa maa ye. Yɛ Nzema ne anu, sɛ ɔhyia, gyi abotalɛ mɔɔ ɔdendɛ. Ɔbadendɛ kɛkala. Ansa na meavɛlɛ. Auntie Nsi, siane ɛ. Yoo. Mɔti meda wɔ ase, mekulo kɛ metie ɔ ne koraa ansa na mebakɔ meaze meadendɛ ekyi. Mɔti meda wɔ ase, tɛbɔ me metie. Yoo, yɛde ɔbadendɛ. Yeka mɔɔ Egya Nɔkwasi ɛwɔ ahwe wɔ azo. Yoo, Egya Nɔkwasi sɛ ɔtɛtele ne wɔ edwɛkɛ mɔɔ yɛlɛka la. Yoo, Egya Nɔkwasi, Nyamenle yila wɔ. Na edwɛkɛ mɔɔ yɛka la le debie mɔɔ ɔhyia kpalɛ kpalɛ, ɔsiane ti a le kɛ, kɛmɔ pastor hanle la, sonla ɛndenla ɛkɛ afebɔɔ. Kɔkɔɛ biala, wɔ mekɛ mɔɔ aleɛ ɛlɛte ɛlɛdwu la, ewule wɔ ɛkɛ. Na sɛ ewule wɔ ɛkɛ deɛ a, yɛ mgbanyinli mɔɔ bɛva bɛzie ɛkɛ kɛ bɛkulo kɛ bɛboa bɛmaa Nzema aneɛ ne gyinla ɔ gyakɛ azo la, ɔdi kɛ yɛboa bɛ yɛmaa Nzema aneɛ ne gyinla ɔ gyakɛ azo. Ɔsiane ti a le kɛ sɛ ɛkɔ Nzema a, kɛkala Nzema aneɛ ne ɛnyɛ anyelielɛ. Ɛmaa Nvande nee Nzandelɛ bɛvo yɛ nwo zo. Bɛvo yɛ nwo zo. Bɛbafɛlɛ yɛ sua zo bɔbɔ a, akee yɛmɔ yɛlɛkakyi yɛ, yɛmɔ yɛlɛkakyi yɛ aneɛ ne. Yɛka bɛmɔ bɛ aneɛ ne, yɛmɔ yɛdo yɛ deɛ ɛkɛ. Mɔti sɛ Nyamenle adom na menli bie dwazo kɛ bɛngulo kɛ yɛ aneɛ ne minli, na bɛkulo kɛ bɛsɔ bɛmaa yɛ aneɛ ne nyia ebie atɛnla zo deɛ a, ɛnee mɔɔ bɛazɛlɛ mediema alɔvolɛ kɛ bɛmaa yɛbɔ mɔdenle yɛboa amaa yɛ aneɛ ne ahola anyia egyakɛ yɛagyinla zolɛ. Kɛ aneɛ aneɛ gyɛne mɔ ɛnyia egyakɛ ɛgyinla zo, yɛde yɛ aneɛ daa ko yɛanyia egyakɛ yɛagyinla zo. Mɔti yɛsɛlɛ, yɛsɛlɛ, anyɛ zɔhane yɛ Nzema aneɛ ne ɔbaminli. Yɛmɔ yɛlɛkɔ, yɛlɛwu yɛkɔ la, ɛnee yɛ mma mɔ ɛlɛkakyi, ɛlɛkakyi, ɛnwu ye kɛ Nzema aneɛ ne minli bɔkɔɔ. Wɔ mekɛ mɔɔ aneɛ aneɛ mɔ kɔsɔɔti bɛlɛbɔ bɛ aneɛ nwo bane la, ɛnee yɛmɔ yɛ deɛ ne ɛminli. Mɔti mesɛlɛ Nzema atwo kɔtɔkɔ kɛ bɛbɔ mɔdenle na bɛboa bɛmaa yɛhola yɛlie yɛ aneɛ ne yɛzie ɛkɛ. Meda bɛ ase. Yɛda wɔ ase somaa. Yɛ diema ko bɛfɛlɛ ye Egya Bako. Ɔse ɛbɔ mɔdenle kɛ ɛbava wɔ WhatsApp number wɔava wɔamaa me na ɔ nee bɛ adendɛ. Ɔlɛtendɛ ye avi all the way from Ghana. Oh. Mehane. Yɛda ye ase kpalɛ kpalɛ. Mediema alɔvolɛma, nɔhalɛ, ei, Egya Nɔkwasi. Egya Nɔkwasi. Egya Nɔkwasi o. Yoo, ɛmɔ yɛra. Wɔra o. Yoo, yɛdendɛ o, mɔti ɛnee wɔ edwɛkɛ mɔɔ ɛlɛ la. Yoo, mede me maame ane, mɔti yɛmfɛ bɔkɔɔ. Amen. Meda wɔ ase. Yoo, na eza meyɛ bɛ mo kpalɛ kpalɛ kɛ bɛbɔ mɔdenle la bɛdu agyakɛ. Na bɛlɛ bɛbahile Nzema edwɛkɛ ne anu la. Kɛkɛ bie me nloa, mɔɔ yɛba, me nloa bawɔ ekyi bie a, mɔti anrɛɛ meafa me nwo ya. Anrɛɛ summarize. Ɔwɔ dɔɔnwo a, ɛduma zi, ɛduma ndi ne, ɛhɛn. Ɔbayɛ problem. Na yɛfa, ɛnee pastor ɛlɛka kɛ, ɛtɔ Bible ne anu a, Nzema edwɛkɛ anaa yɛ aneɛ ne ezukoalɛ ne ɔwɔ ɛkɛ. Amgba noko, dako metɛnla aze na menea, megua me nye aze a, Jewma mɔ aneɛ mɔɔ le Hebrew aneɛ la, 200 and something years, yɛva ye kɛ ɛvile 285 nzi mɔɔ bɛkpondele ewiade mɔ kpoti la. Saa anrɛɛ bɛ aneɛ ne ɔnle kɛ ɔminli bɛ kɔ mɔɔ ɔnle kɛ bɛ. Mo, mo. Bɛkpondele bɛfole ɛleka biala mɔɔ bɛnwu bɛ, bɛhunle bɛ, Holocaust, Holocaust, Germany. Bɛlɛka Hebrew aneɛ ne. Wɔ, eza bɛlɛkpondɛ Hebrew aneɛ ne bɛakɔ ɛleka biala mɔɔ bɛlɛsukoa. Ɛnɛ sɛ ɛba Nzema, ɛkɔ Nzema na ɛkɔ Abidjan Nzema mɔɔ bɛse Apollo, Apollo la. Medame bɛse Ebola ne bɛbɔ ye wɔ sua nu. Right. Nzema o. Medame mese, medame mɔɔ me sua nu o. Ye papa le Semanli, ye maame le Semanli. Bɛnga Nzema, bɛka Faranze. Kɛ ɛka, ebuka nwo mɔɔ ɛka Faranze, bɛse ɛya mɔɔ sɔ villageois la. Namunga. Namunga. Bɛse ɛle Namunga. Namunga, Namunga. Ɛdɔne a? Bɛse ɛle Namunga. Na metɛ meahile wɔ kɛ, mɔɔ pastor ɛlɛka wɔ nɔhalɛ o. Sɛ ɛvole 5 mɔɔ kɔ la, Ghana Nzema mɔɔ deɛ, meyɛ kɛ bɛbaha Nzema. Na Abidjan Nzema deɛ ne, mɔɔ bɛba ɛvole 5, bɛnrɛha Nzema bieko fee, bɛnze Nzema bɛboka. Bɛndɛ bɛnga. Ngakula mɔ ɛndɛ nga. But mgbanyima mɔ menwu kɛ bɛlɛ-try kɛ. Bɛmaa noko mɔɔ sɛ bɛlɛkɔ. Bɛmaa bɛlɛka noko, bɛlɛka bɛahɔ. Ngakula mɔ ɔdi kɛ bɛsɔ nu a. Yemɔ pastor ɛlɛka kɛ menli mɔɔ bɛli bɛ ti mɔɔ bɛlɛyɛ bɛfa zɔhane bɛkɔ bɛahɔ la, bɛlɛkɔ pension, bɛnyia ɛvole 70, bɛnyia ɛvole nyɛ. Ɔkakyi bɛwu bɛkɔ. Na nwane mɔɔ bali bɛ gyakɛ nu bɛava Nzema, Nzema, Nzema bɛahɔ? Awie biala ɛnle ɛkɛ o. Awie biala ɛnle ɛkɛ. Mɔti yɛlɛsɛlɛ yɛ ezuavolɛ kɛ. Awie biala ɛnle ɛkɛ ko. Awie biala boa wɔ gyimadi ɛkɛ anu. Awie biala boa wɔ gyimadi ɛkɛ anu. Ɛmaa bɛhola bɛhɛlɛ Nzema dictionary bɛva bɛmaa yɛ. Yɛmɔ sɛ yɛ-use ye dɔɔnwo bɔbɔ a, yɛ ngakula mɔ ba-use. Ɛnwo a le edwɛkɛ mekakye a, ɛbɔle wɔ program ɛkɛ abo la, kɔnkɔn bie, yɛhanle edwɛkɛ bie la, ɛse sɛ ɛkɔ Ngala bɔbɔ na ɛkɔ akpondɛ gyima, na ɛka kɛ ɛse Semanli a, kɛ ɛnwu kɛ ɔse Semanli bie kɛ mɔɔ ɛka kɛ ɔse Semanli, yehakyi ye aneɛ. Ɔnha Nzema bieko, ɔbaha Twi yeahile wɔ. So ɔyɛ alɔbɔlɛ. Mɔti sɛ mgbanyima mɔ dwazo kɛ bɛmaa Nzema aneɛ ne ali munli, yɛali kpalɛ a, ɛnee meyɛ bɛ mo somaa. Amen. Nyamenle ɛsɔ bɛ nu. Ezukoa ekyi mɔɔ yɛsi yɛkpondɛ la, yɛmɔ kpoti yɛwɔ yɛ nwo dadeɛ, yɛva yɛzɔ nu a, ɛmaa zɔhane Nzema. Na Nzema aneɛ ne ɔyɛ fɛ bɔbɔ, yɛmaa menli, yɛ pastor ɛlɛka la. Edwɛkɛ bie na ɛlɛka Nzema ne a, ɛyeyi nuhua. Debie ti mɔɔ maa mekulo Nzema ne la, nyane nuhua nuhua. Yɛka kɛ yɛka, yɛka, yɛmaa yɛ mɔ yɛ nwo bɛsɛ yɛ. Bɛnze debie mɔɔ bɛfia. Mɔti ɔmaa zɔhane Nzema ne ɔyɛ me fɛ mɔti yɛda bɛ ase. Na ɔno anrɛwa. Na ɔtɛ kɛ bie ɔyɛ nyane. Ɔyɛ atete. Ɔtɛ kɛ bie ɔyɛ nyane. Ɛdwu Awiane bɔbɔ na ɛdwu Gyewa Ahonzofolɛ na bɛlɛdi gua. Bɛnwu Nzandelɛ mɔ a na bɛlɛka Nzandelɛ bɛgyakyi bɛ Nzema aneɛ. Ɔyɛ alɔbɔlɛ. Mɔɔ aneɛ egya ne mɔ ɛlɛpele kɛ bɛbaha yɛ deɛ bie a ne. Yɛ deɛ yɛlɛka. Bɛbaha yɛ deɛ bie la, aneɛ mɔɔ yɛlɛka aneɛ egya ne. Ɔti, yoo, sɛ mgbanyima mɔ du gyakɛ dedee bɛdwu ɛkɛ a, ɛnee yɛda bɛ ase. Na mɔti mebagyakyi line meamaa awie noko mɔɔ kɔkɔ ɔla kɔfɛlɛ la. Yoo, ɔla kɔ ɔsɔ ne ekyi. Mɔti yɛda bɛ ase. Kɛ bɛmaa yɛkye yɛ zɔ, bɛbɔ mɔdenle a bɛzɔ yɛ nu, bɛmaa yɛ aneɛ ne ɛli munli ɛhɔ ɛleka biala. Yoo, yɛda wɔ ase somaa ne ala. Yɛ diema ko noko se, ɔdaye noko ɔkpondɛ kɛ ɔsa ɔ ne ekyi. Hello. Hello. Yeah. Yɛ diema. Maame. Maame, akpakɛ nu ɛ? Nyamenle adom o, na bɛdabɛ? Nyamenle adom, yɛda noko yɛwɔ ɛkɛ. Yɛda wɔ ase noko kɛ ɛnɛ noko ɛ nee yɛ wɔ gyimadi ye azo la. Yoo, yɛda wɔ ase. Meda, kyɛkyɛ na. Meda group ne noko ase wɔ gyima kpalɛ mɔɔ bɛdi la. Yoo. Kɛ, bɛse bɛtɛtele wɔ duma. Bɛse bɛtɛtele wɔ duma, Maame Ama. Aha. Oh, okay. Mese bɛse. Bɛfɛlɛ me Ama o. Ah, okay. Mɛtendɛ mevi Italy. Mekpa kyɛlɛ, kɔ zolɛ. Mɔti yɛda group ne ase bɔkɔɔ na yɛda noko yɛbabɔ mɔdenle kɛ yɛbaboa na yɛapia yɛ Nzema aneɛ ne. Kɛmɔ ɛnee Egya Dɛnyi ɛlɛka la, yɛdeɛ dɔɔnwo ne ala, awofoma dɔɔnwo ne ala, yɛdi nwolɛ fɔlɛ kɛ yɛnga yɛ aneɛ ne yɛngile yɛ mma mɔ. Mɔti ɔmaa ngakula mɔɔ li yɛ nzi ɛlɛba la, mekɛ bie badwu mɔɔ akee Nzema aneɛ muala bɛnrɛhola ye ka. Oh, mediema, ka bieko. Kɛmɔ yɛ muala bɛlɛka la, Nzema mɔ yɛlɛgyakyi yɛ yɛ amammerɛ yɛado ɛkɛ, yɛaba Nvande amammerɛ. Maame Ama, ɛlɛka edwɛkɛ menli anwo a? Ɛlɛka edwɛkɛ menli anwo a? Tie. Ɛhɛ. Awie wu a, bɛsie ahenle. Edem mɔɔ bɛbazie ye la, na ye kenle mɔɔ tɔ zo 8 ɛbɛle kenle 8. Ɛnɛ yɛva Nvande mɔ deɛ, awie wu a bɛse yɛdi nnawɔtwe da. Nnawɔtwe da. Ɛnee yɛse yɛdi nnawɔtwe da ansa na yɛazie date mɔɔ bɛfa bɛazie ahenle la. Ɔba zɔhane a, ɔkeka yɛfɔndi yɛ deɛ yɛagua lɔ, yɛ deɛ noko kpalɛ. Wɔha edwɛkɛ, wɔha edwɛkɛ, wɔha edwɛkɛ. Very good. Bɛmaa yɛ muala yɛzɔ nu na yɛpia yɛ aneɛ. Meda bɛ ase. Oh, maame, meda wɔ ase bɔkɔɔ. Nea, me mma mɔɔ medame wɔ bɛ la, nuhua kpanyinli mɔɔ ɔtry kɛ ɔbaha Nzema. Ah, na koko yɛ, ɔlɛka edwɛkɛ ne a, ɔse, mepa kyɛw, mepa kyɛw. Ɔyɛ ne bibiala melɛtea, ɔse, mepa kyɛw, mepa kyɛw. Yɛɛ mese, ah, na mepa kyɛw ne yɛnwunle ye ne ɛka. Yɛdele ne ɛka, yɛka yɛnga mepa kyɛw, maa menga Nvande, menga Nvande. Na mepa kyɛw ne ɛdele ye wɔ ne ɛka, menwu ɛleka mɔɔ ɔde, ɔnwu mɔɔ ɔlɛ nwo, ɔnze ɛleka mɔɔ ɔde a. Noko ɔde mepa kyɛw. So, mɔti yɛda wɔ ase somaa ne ala kɛ ɛdawɔ noko wɔvɛlɛ wɔmaa yɛ nkulanhyɛ la. Mɔti yɛbava number yɛado zolɛ na bɛahola bɛaboa yɛ, bɛamaa gyima di ka yeahɔ nyunlu. Mgbanyima mɔ, ɔyɛ kɛnlɛma kpole maa mgbanyima mɔ sɛbe bɛnyɛ gyima kɛkala. Still, kɛkala muala mɔɔ yɛtendɛ la, yemɔ ɔlɛka la, bɛgua zo bɛlɛyɛ gyima. Yeah, yɛgua zo. Noko kɛ ɔdwu time bie ɔdi kɛ bɛyia na bɛfa word bie ɔka ne a ɔle kpole, anaa kɛ word bie ɔka ne a ɔdi kɛ bɛfa bɛ muala sɔɔti bɛyia na bɛfa adwenle. Bɛfa bɛbɔ nu a. Yɛ modern technology words mɔ. Modern words. Yɛ modern words mɔ. Bɛnɛ bɛ, yɛdeɛ sɛ yɛnɛ bɛ. Ɔyɛ bɔ word bie, yɛkpondɛ yɛnwu ye Nzema nu bɔbɔ na yɛaha, bɔbɔ na yɛaha kɛ yɛboa yɛ nwo. Mɔti yɛda bɛ ase. Eza noko, ɛhɛ, bie anu, yɛbayɛ follow up. Wɔ, na bɛnwu ɛleka mɔɔ, bie a mɔɔ yɛ donation la, ɔbahola yeayɛ yeahɔ la. Hello. Yoo, meda ase. Yoo, bye bye. Bye bye. Yeah, hello. Hello. Egya. Yeah, ɔmo. Egya. Ɛhɛn, meda ne o, Egya Nyamekɛ. Egya Nyamekɛ, akwaaba o. Egya Nyamekɛ. Ɛso, ɛha, yɛde ne. Ɛyi, meda, hello. Yɛlɛtie wɔ bɔkɔɔ. Hello, yeah. Aha. Meda group yi mɔɔ bɛdi zɛhae gyima la, na bɛdi zɛhae gyima la, meda bɛ ase dɔɔnwo. Yoo. Zɛhae deɛ yɛɛ yɛkpondɛ ɔwula kɛ Nzema buluku dɔɔnwo ne ala mɔɔ bɛhɛlɛ mɔɔ ɔ muala kɔsɔɔti mede bɛ kɛ ɔ muala ɛnwu. Mɔɔ kɛkala yɛnwu ɛleka biala mɔɔ zɛhae bu yɛpɛ ne yɛanwu zɛhae bu sumɔ bieko a. Right. Yɛ mgbanyima mɔɔ bɛyɛle bɛhɛlɛle Bible la. Kɛkala yɛnea a, bie mɔ ɛvi nuhua. So, mɔɔ bɛhakyi bɛ gyakɛ anzi. Na amgba noko kɛmɔ yɛ kpanyinli hanle la, ɔse, kɛ bɛammia bɛ nwo yɛanyɛ a, menli mɔɔ ha la. Wɔanlea a, bɛbahɔ bɛadwu nu, wɔanlea akee yewie bɔkɔɔ, yɛɛ ate yɛdayɛ yɛ mgbavolɛ mgbavolɛ mɔ, yɛmɔ yɛ mgbavolɛ mɔ noko mɔɔ, Nzema mɔɔ yɛka la, noko akee, ɛka kɛ yɛhile ɔ bo yɛhɛlɛ ye kpalɛ deɛ a, ɛnee mɔɔ yebu edwɛkɛ yebayɛ a. Mɔti, mɔɔ yemɔ ko mebala bɛ ase, na mɔɔ mebaha a le kɛ adɔfo adɔfo mɔɔ bɛbahola bɛaboa la, bɛmaa yɛ muala kɔsɔɔti yɛboa, na yɛmaa gyimadi ɛra zolɛ. Ɔluakɛ sɛ ɔba zolɛ a, ɔbaboa yɛdayɛ dɔɔnwo ne ala. Ɔluakɛ Bible ne rale la, Bible ne boa o, yɛboa menli dɔɔnwo, menli. Bɔbɔ, ɛyɛ me yɛ awie bie na sɛ ɔlɛka Bible mɔɔ yɛ bɛ muala ne, JHS o, JHS bɔbɔ yɛɛ ɔduale a. Na ɔlɛkenga Bible bɔbɔ a, ɛnee awie bɔbɔ mɔɔ si university bɔbɔ, ɛka ɛfa Bible maa ye a, ɔnwu ye kenga. Right. Ɔkɛ kɛ ɔle debie mɔɔ ɔle kpalɛ. Ɔfa maa, mɔti sɛ bɛkakyi bɛbahɔ dictionary ne, ɔdɔ baboa yɛ. Because nzandra mɔɔ tiele mɔɔ ɛkɔdi wɔ line zo, ɛkɔ internet zo a, Nzandra nee Wasa nee Hausa nee kɛmɔ mɔɔ ɛkɔdi wɔ zo. Na sɛ yɛmɛ yɛ Nzema noko, na bɛ Ghana noko a, ɛyɛ Nzandra ne a, ɛnee bieko mɔɔ wɔ ɛkɛ la, yemɔ a le Nzema. Good. Wɔyɛ deɛ bɔkɔɔ. Nzema bɔle mua tɛla, Nzema bɔle mua tɛla Nzandrɛ. Nyamenle yila wɔ. Ɔyɛ alɔbɔlɛ dɔɔnwo. Nyamenle yila wɔ. Mɔti, yɛbala bɛ muala kɔsɔɔti bɛ ase. Yɛbala bɛ ase, yɛbabɔ mpae yɛazua bɛ nzi, yɛɛ nuhua mɔɔ bɛdabɛ mɔɔ yɛ muala kɔsɔɔti yɛlɛtie la, ɛdeɛ mɔɔ bɛbahola bɛaba moalɛ, bɛaboa, kɛmɔ bɛhanle la, ɛnee ɔyɛ kɛ yɛbɔ mɔdenle yɛfa yɛboa, yɛmɔ yɛ. Na yɛze kɛ yɛka deɛ mɔɔ ɔnrɛminli, ɔnrɛminli kɛmɔ Nzema Kwame Nkrumah Education Fund. Dɔɔnwo ne ala ɛminli, mɔɔ ɛnee yɛkpondɛ bie mɔ a yɛnwu bɛ la. Bɛminli la, meze kɛ yɛka deɛ mɔɔ ɔnrɛminli. Ɔwula kɛ, sɛ nyia ɔda nyɛma zo na ɔgua nwoma nyunlu deɛ a, yemɔ sonla ko ɛnrɛhola ɛnrɛva ye adwenle ɛnrɛye, ɛnrɛva ɛnrɛdi, kɛmɔ Bible ka la. Mɔti, meda bɛ ase. Yɛsɛlɛ Nyamenle kɛ Nyamenle mmamaa nuhua ko bɔbɔ kakyi ɔ gyakɛ nzekenle kɛnla. Ɔmaa bɛyɛ gyima bɛwie. Ɔva, mesɛlɛ Nyamenle kɛ ɔva ɛvolɛ ɛvolɛ bieko ɔzɛ bɛ nwo zo. Amen. Amen, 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 amen. Yɛda wɔ ase. Yɛda wɔ ase. Yoo, na Kwame Nkrumah Education Fund, bɛse ɔminli na. Yeminli, yeminli, yeminli. Menva ɔ nzi ekyi, menva edwɛkɛ mɔɔ yɛka la nzi. Na ɔminli ɔva, na sɛ debie mɔɔ tɔ aze nu la, yɛ bie kɛ na bɛkpondɛ bɛnwu ye a bɛ. Na sɛ kɛmɔ yɛ bie nu kanzo bɛnyia tra. Debie biala bɛdwazo, yɛadwazo a, ɔgyi mgbanyima mɔɔ ɔle ɔ ti la. Ɔde kɛ Otumfuo Education Fund yegu. Ɔde kɛ ɔlɛ committee. Ezukoa ne tɔ nu a, ɛvolɛ dwu a, bɛyɛ mgbonda, bɛkile Otumfuo nee mgbanyima mɔ kɔsɔɔti. Wɔnwu, na Kwame Nkrumah deɛ ne, menli muala mɔɔ ɔyɛ la, bɛnwu bɛ. Na bɛanwu awie mɔ. Ɔsiane kɛ, sɛ yɛnea bɔkɔɔ a, ɛnea kɔkɔnwole mɔɔ vi avolɛ ne dedee mɔɔ ba Ngɛnla la, anrɛɛ kapɛlɛ bɔla zo a, anrɛɛ Kwame Nkrumah Education Fund ne. Na Nzema ngakula, bɛdabɛ noko bɛahola bɛanyia sɔbelɛ mɔɔ awie sɔ bɛ nvenle, na bɛdabɛ noko nwo mɔɔ ɛka UCC ne ka. Meka kɛ ɛvolɛ buli bɛyɛle survey la, ɛnee Nzema mɔɔ wɔ university la, ɛnee bɛndwu 50. Na kenle nsa la, ɛvolɛ buli mɔɔ batɔ zo mɔɔ yɛwɔ kakra 2019 la, yɛɛ Nyamenle adom mɔɔ bɛdabɛ mɔɔ bɛpɛ bɛli Kasoa, Sekondi nee Ngɛnla la, kakra bɛ mma mɔ kɔsɔɔti, sɛ ɛnɛ ɛwolo Ngɛnla, duma ne aye bɛ mma o. Ɛbawolo Ngɛnla, bank biala, bank kpanyinli mɔɔ de kɛ bɛfɛlɛ ye Aka. Zɛhae, ɛkola nwu kɛ Nzema duma duma ne adaye, nee kɛmɔ kɔsɔɔti, ɛnwu kɛkala nwu kɛ bɛwowolo, na noko bɛngola bɛtɛfima kakyi. Mɔti Kwame Nkrumah Education Fund, bɛdabɛ mɔɔ bɛlile ɔ ti la, yɛnwu kɛsi bɛyɛ la. Mɔti ɛhye yɛbɔ mɔdenle debie biala mgbonda bɛvinde nwolɛ. Mɔti kɛkala, ezukoa kapɛlɛ bɔ na ɔtɔ sa nu ala a, ɔdi kɛ ɔkɔ gyɛne ne anu. Na ɔmaa ɔdwule mekɛ bie, kɛmɔ ɛnɛ yɛka maa yɛso yɛ ne katekate la, ɔbadwu mekɛ bie noko la, ɛnee ɔdi kɛ mgbonda bulɛ ba. Tɛ bɛdabɛ yɛɛ bɛrale zɛhae zɛhae mɔɔ bɛaha la, ɛnee krataa la kɛ yɛfa yɛto ɛyi a, website a, awie biala nwu kɛ Nzema zɛhae. Mɔti debie biala mɔɔ kɛkala yɛyɛ la, sɛ Nyamenle yɛ adom na yɛ debie biala di munli ala a, ɔbagua website zo, ɛkɔ ɛkɛ ne ala, ɛbanwu debie biala. Oh, bɛlɛ website kɛkala? Kɛkala yɛtɛbukele, flyer ne tɛyɛ ready, mɔɔ kɛkala yɛva yɛdo ɔ dɔkɔ ne azo la. Ɔtɛdile munli. Kɛ ɔdi munli pɛ, bɛbuke website da nko bɛaboka. Na mɔɔ bank account deɛ kɛkala mɔɔ yɛlɛ ye. Yoo, mediema alɔvolɛma. Kɛkala bank account ne a kɛkala yɛlɛ. Yeah, yɛbava yɛado na awie biala anwu bank account ne. Yeah. Na sɛ ɔda zo na ɛnwu ye a, adiema, mmanea zɛhae ɛye nye. Ɛdi gyima o, ɛnni gyima o, bɔ mɔdenle. Bɛse ketewa bie nsua, ketewa bie nsua, wɔn Nzema ne mu a. Ekyi biala ɛnle kyi. Ekyi biala ɛnle kyi. Mɔti sɛ, sɛbe, ɛfa yɛ o. Sɛ bie ɛkɛ ne a, dapɛne ko biala ɛgua asa la, kɛ bɛfɛlɛ ye, mɔɔ bɛkyekyele awie a. Gyakyi ko to ye ɛkɛ. 2 weeks, mmagua asa la. Ɛhɛɛ. 2 weeks, mmagua asa la. Na fa 2 weeks ezukoa deɛ ne, bɔ mɔdenle fa tɔ, kɛ bɛfɛlɛ ye, fa tua ekyi maa yɛ. Ekyi fa maa yɛ, bɛhɛlɛ dictionary. Me ɛdeɛ mɔ, Maame Yaba mɔ, yɛnyia bie yɛkenga. So, sɛ ɛdɔ nko sɛbe ɛwɔ wɔ abolokyi ɛleka bie, na wɔ dwongbole mɔɔ ɛdi la, ebia ɛ sa folo a, maa ɔyɛ kondolo, na fa ɛ sa folo ezukoa deɛ ne, fa ekyi, fa boa gyima. Yɛanka kɛ mmagyakyi koraa o. Ɔdi kɛ ɛ nloa yɛ ɔ fɛ. Me nloa yɛ ɔ fɛ. Na mmom dapɛne ko deɛ, ɛkola ɛgyakyi. Dapɛne ko deɛ. Ɔva ɔbɔ afɔle, ɔ sacrifice ɔva ɔmaa yɛ. Ɛhɛɛ, ɔfa sacrifice. Ɛmɔ. Mempɛ nloa zo o, na Egya Nyam kɛha edwɛkɛ bie mɔɔ, edwɛkɛ ne ɛdɔ me ahonle zo. Kɛ Nzema Bible ne. Kɛkala yɛtendɛ la, papa ne mɔɔ ɔli ɔ nyunlu, bɛhɛlɛ Nzema Bible, kɛkala yewu. Apostle Kofi, yewu. Apostle Kofi. Mɔti sɛ yɛammoa, yɛammaa Nzema Bible ne yɛamma, yɛangyinla, yɛammaa Nzema Bible ne yɛamma a, Nzema ayɛ ɛnɛ Bible. Oh, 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 oh. Mɔti sɛ deɛ bie ɔkɛ na sɛ Nyamenle buke adenle kɛ yɛbɔ mɔdenle na yɛmaa ɔhola ɔgyinla a, ɔdi kɛ bɛdabɛ mɔɔ bɛlɛ moalɛ mɔɔ ɔdi kɛ bɛboa, ɔdi kɛ bɛboa maa deɛ ne gyinla. Ɔsiane ti a kɛ sɛ Nzema Bible ne, sɛ Apostle Kofi ammɔ mɔdenle a, kɛkala Nzema ayɛ ɛnɛ Bible. Ayɛ ɛnɛ Bible. Noko yeboa yegyinla, kɛkala yewu wɔ. Noko Bible ne wɔ ɛkɛ. Yɛlɛ Bible ne wɔ ɛkɛ ne. Ɔle ekpunli mɔɔ ɛnee ɔboka ye. Ɔle team mɔ, yeah. Ɛnee ɔwɔ nuhua. Yeah. Hello. Ɛmɔ Yaba. Egya ka wɔ asɛm. Hello. Ɛhyɛ, me deɛ. Ɛwɔ si o. Akawasen, awie boa na. Awie boa. Hey. Akpaka nyɛ nu ɛ. Yɛɛ meyɛ. Egya, Nyamenle ko yɛle adaworoma. Amen. Meyɛ, dekɔ, ɔsɔfo kpanyinli Elijah Akwaaba. Good. Meda wo ase. Ɔne yɛ maame Cecilia. Meda wo ase. Wɔmɔ maame direct. Yɛ bɛ akwaaba kɛ bɛbu. Mɔɔ bɛbadɔ, ɔne maame mɔ nwiɔ. Meda wo ase. Ane mɔti waka ko. Meti bɔ azɛlɛ, meto me nye a, ɔba me nye to nyunlu a. Right. Okay. Yɛwɔ zo ɛ. Mɔti, yɛyɛ bɛ mo. Yɛyɛ bɛ mo somaa nee bɛ gyima ele. Yɛfa Nyamenle noko nza yɛfa yɛyila bɛ. Yoo. Adakye ne amɔ maa bɛ ahosepɛ, ɔmaa bɛ akpan. Ɔmaa bɛ mekɛ tendenle wɔ azɛlɛ azo. Yoo. Ɔdɔ ɛbɔlɛ kpalɛ. Ɔva ɔgua adwenle ngyehyɛleɛ biala mɔɔ bɛlɛ wɔ Nzema nee Nzema anyuhɔlɛ la azo. Melɛsɛlɛ, deɛ mɔɔ mevɛlɛ la, maa mevɛlɛ kɛ mefɛlɛ mebɔ bɛ aba so. Yoo, yɛda wɔ ase. Edwɛkɛ mɔɔ bɛha dedee la, ɔyɛ me fɛ kpole. A le kɛ, egya, namba vrɔ. Menwu bie fee a. Kɔ zolɛ. Menwu bie fee a, mekɛ mɔɔ megyi class 1 mɔɔ ɔkɔ kɛ class 4 la. Menwunle buluku kyi mɔɔ Nzema mgbanyima hɛhɛlɛle. Right. Ɔyɛ mekɛ zo. Mɔɔ ɔle kɛ, yɛba kɛ, sɛ 76 hane sɛ 19, you know. Ɔmɔ gyakyi 19 ne fa na kɛ. Gyakyi 19 ne na kɛ. Ɛnee, medame deɛ, medame mekakye kpalɛ la. Sɛ bie kyekye yɛle. So, right. Nzema, dekɔ, mɛlɛ ebule buluku ne. Ɔle, ɛnea, sɛ awie kɛfɛlɛ kɛhɛlɛ Nzema kɛkala a, kyesɛ Nzema ne, ɛkola ɛka ye twolodoo, tɔnwu. Ei, fa deɛ ɔbuta. Sɛ ɛkola ɛnwola Nzema ne twolodoo a, ɛlɛka kɛ Fanteni mɔɔ ɛka, nkyɛ anhwɛ na sɛ hale ɔhete wɔ a nkyɛ ɔbɛmɛdɛmɛdɛ wɔ. Ɛkɔka wɔ Nzema nzɛɛ a, ɛwɔ duku kɛlɛ. Awie mɔɔ ɔfo duku la, ɔkɔkɔnwu ye kɛ Nzema ne ɔboa, ɔboa ɛkɛ. Ɛka mese a, ɔle mese. Ese, sɛ noko ɛnwonzane mɔɔ ɔkɛbu afunli a, ɔtɛla. Mɔɔ tia tendenle. Mɔɔ tia. Ɔnle kɛ. Ei, egya kɛ ɔse na ɛbɔ ɔbɔ. Buku ne a, ɔte Nzema kpole kpalɛ. Right. Yemɔ a bɛvɛha la, yɛ menle J.B. Quincy mɔ, nee yɛ mgbanyima ekyi mɔɔ de aze kɛkala mɔɔ bɛtɛwule la, nee yɛ ɛsɔfo Elijah mɔ, mɔɔ bɛgyinla eza la, bɛmɔ somaa bɛyɛ deɛ bɛkɔ. Na yɛ kɛ mɔɔ ɛsɔfo Elijah baha la, sɛ yemɔ bie kɛkyi ɔdɛka nzia, wɔnyɛ bɛ edwɛne ɛkɛ nu a. Ɛnee mɔɔ yɛwɔ Nzema, yɛ Nzema nuhua menli nza. Ɔkɛ kɛ na yɛnde ɔ bo. Mɛsɛlɛ mediema alɔvolɛ mɔɔ bɛra kɛ wɔ ɛnɛ. Bɛdabɛ mɔɔ bɛrale, bɛdabɛ mɔɔ bɛangola ba, mɔɔ nzinlii bie bɛdie la, yɛze kɛ bɛndɔne a busa. Tie. Bɛnle kɛ deɛ mɔɔ alehyenlɛ bie a, sambolɛ ɛmɔ yɛbatɛnla bie anu a, yɛsɔ yɛ debɔne a yɛtie la. Bɛdeɛ bɛbɔ nzi bɛtie a. Bɛse fa ye koekoe, bɛngɔ ye mgbane. Bɛngɔ ye mgbane. Mɔti sɛ yɛtɛnla ɛkɛ ne, yɛka kɛ bɛyɛ deɛ, na sɛ yɛamba yɛ anwosesebɛ, Nyamenle ayila a, yɛnwu sɛ mɔɔ bɛyila dɔɔnwo la, bɛnea bɛ nwo bɛfi ɛkɛ. Mɔti debie biala mɔɔ Nyamenle bɔ ɛ sa nu, mɔɔ ekyi ɛpɛ ɛli ɛ sa nu, ɛba me kakɛ a, maanle mɔɔ yɛado bɛ la, menli mɔɔ yɛado bɛ la, menli mɔɔ da bridge bo. Bɛmɔ mɔɔ bɛhyɛ sua bɛmaa me sa, Amerika ti, bɛmaa me sa ɛba bridge la. Na sɛ Nyamenle yɛ wɔ adom, na wɔhɔ Europe maanle nu, sɛ ɛwɔ Amerika maanle nu, ɛka biala mɔɔ ɛwɔ Ghana noko na sɛ ɛdi gyinlabelɛ kpalɛ a, yɛ aneɛ deɛ ne, yemɔ. Ghana kɛnyia anyuhɔlɛ la, ɔvi Nzema. Yɛ kpɔlɛ kɛkala, yemɔ a le independence mɔɔ yɛlie yɛva fanwodi mɔɔ yɛlie yɛmaanle Ghana la, yemɔ a le yɛ kpɔlɛ. Mɔɔ Nzema da aze fɛɛ mɔɔ, egyima kpalɛ biala amba zo. Na sɛ yɛkɛlie ahuu a, ɔvi yɛ dendɛlɛ. Yɛkɛha edwɛkɛ na yɛande a, yɛapɛ yɛ nwo nɔmgba a. Ɔvi yɛ dendɛlɛ. Ɔyɛ yɛ gyima nu bɔbɔ, yɛka Nzema a, awie mɔɔ gyi ɛkɛ mɔɔ tɛnla eza la, ɔnde edwɛkɛ mɔɔ yɛka. Yɛyɛ yɛ ndɛ ne. Edwɛkɛ bie zile ngɛnla, bɛkpondɛ semanli kpanyinli bie bɛahu ye la. Soldiers mgbanyima mɔɔ bɛdɛlɛ, bɛkɔ yia la ɔmɔ kae. Bɛlua sua nzi ɛkɛ ne, bɛse ɛnɛ nɔsolɛ ɛkɛ ɔnrɛdo wɔ. Anaa ɛhye maa nwolɛ mɔɔ ɛnrɛdo wɔ. Mɔti bɔ mɔdenle ala na ɛnandi. Na sɛ ɔnde Nzema a, even Nzema ɛdo lɔ, mɔɔ yɛba kɛ, yɛ mediema mɔɔ du adenle kɔ, mɔɔ kɛkala bɛmaa ɛnzukoa Nzema. Mɔɔ Nzema ne lɛminle la. Ɔnde Nzema yɛɛ bɛka zɔhane edwɛkɛ ne a, akee ɛnee adeɛ. Nee yɛnandi, nee bɛnyia yɛ bɛngu yɛ. Menloa ɛnrɛwa. Bɛ menli mɔ kɔsɔɔti. Bɛse menli dɔɔnwo zo Nyamenle a. Yɛ kɔme mmu. Bɛ kɔme mmu. Bɛmaa yɛsosɔ yɛ nwo. Ekyi mɔɔ ɛyɛ biala ava aboa la, yɛde boa Nzema dictionary ɛkɛ mɔɔ yɛ mediema alɔvolɛ ɛnyia bɛ nwo ala, bɛnwu kɛ yɛ aneɛ ne. Sɛ yɛammaa ye zo a, yɛnrɛhoa a, Nkrumah, ye main focus a kɛ Nzema ba compete with the other tribes mɔɔ bɛwɔ Ghana la. Yɛangola yɛango yɛanwie. Na tɔ da bɛahɔ yɛaho mɔɔ kɔsɔɔti, yɛnyia yɛha mɔɔ yɛde la. Ɔwɔ kɛ yɛko yɛkɔ yɛ nyunlu. Mɔti sɛ yɛnyia yɛ mediema mɔ bɛdi bɛgyinla kɛ bɛyɛ a, bɛyɛ sɛ yɛbɔ ɔ bo kɛkala. Yɛyɛ bɛ adom, yɛyɛ bɛ moalɛ. Na sɛ yɛyɛ bɛ moalɛ a, yɛ Nzema aneɛ ne ɔbahakyi. Na mɔɔ bɛka wɔ, ɛmaa yɛbɛbaha ne kɛ, ɛkɔ France a, ɛse ɛkpondɛ me nee mbutulɛ. Ɛkpondɛ me nee mbutulɛ ka sɛ ɔnle Nzema. So, ɛkpondɛ me nee mbutulɛ, ɔnle Nzema. Kɛma buruku ne bie bapɛli France, bie bapɛli, bie wɔ Ghana ɛkɛ ne, bie bapɛli ɛkɛ bie, maanle biala mɔɔ Nzemama wɔ zo la. Ɔbayɛ yɛ adom, ɔbaboa yɛ nee yɛ mma. Eza ɔbava buruku hɛlɛ dɔɔnwo yeava yeavinde. Ɔbava egyima dɔɔnwo yeava yeavinde. Mɔti, egya Akewase, menloa ɛdɔ. Ɛsɔfo Elijah nee Auntie Cecilia mɔɔ bɛdu bɛ, mɔɔ bɛgyi egyima ɛlile ɛkɛ ati la, yɛbakɔ aba bieko. Ɛyɛ bɛ mo. Yɛsɛlɛ kɛ, ansa na bɛbavi ɛkɛ la, mediema mɔ, biala bɛnyia ɛlɔlɛ ava debie biala mɔɔ, nzɛlɛ biala mɔɔ bɛbie nyunlu la, yɛ muala yɛayɛ anwoboa, awa yɛaboa amaa yɛayɛ meka. Ekyi mɔɔ meba mefa ato zo la, amen. Yoo, egya ka wɔ ase. Nyamenle yila wɔ somaa ne ala na egya Anɔ Joseph, ɔdaye noko ɔsɔ ne kɛ ɔtendɛ ekyi. Mediema, kɛmɔ dahuu biala meka la, ɔyɛ yɛ bie adɛnla gyimadi ye azo a, ɛmɛla da ne wɔ nuhua mɔti ɔyɛ a yɛsie yɛ subɔzo ne ara. Mɔti bɛmaa bɛ nloa yɛ nzinga nzinga na ye biala anu bɛbanyia information, eza yɛbayɛ follow up na yɛ make sure kɛ nɔhalɛ yɛ muala yɛ finance zɛhae project ye ka, yɛmaa yehɔ zolɛ bɔkɔɔ, mekɛ mɔɔ yɛ mgbanyima mɔ bɛ gyakɛ gyigyi aze la. Hello. Hello, Amoyaba. Egya. Ɛhɛe, me deɛ ekyi mɔɔ mekola meaha la kɛ, bɔlɔ mɔɔ la, meda mo ase somaa na nɔhalɛ Nzema ne a na ɛdonzo nu amgba. Mema ɛleka la mɔɔ hɔ ɛzɛne, ɛleka kɛ nyɛ Atlanta bɔbɔ, ɛdɔ bɔbɔ bɛli daselɛ kɛ nwane yɛɛ adumua bɔ mpae na ɛzɛne ne ahɔ zo la. So yɛlɛ sɛmɛlɛ ko bɔbɔ mɔɔ ɔyɛ ɔbɔ mpae wɔ ɛzɛne nu ansaana ɛzɛne ne ahɔ zolɛ? Yɛɛ ɛzɛne mɔɔ ne yɛyia a, nzɔne a ne yɛka? Yɛmaa ahomekye ɔbɔ. Mɔti mgbanyima, meda mo ase. Ko mɔɔ yɛ me fɛ kpalɛ kpalɛ kpalɛ, maa la, maa la, mgbanyima mɔɔ ɛlɛka Kwame Nkrumah Education Fund. Na yɛda bɛ ase somaa na ɛmaa na kɛ anoma nzi mongɔlɛ mɔɔ yɛaba nwiɔ, menea kɛ program mɔɔ ɔwɔ zolɛ la, boni bieko yɛɛ ɛdwu zolɛ la, na medame mezuzu nwolɛ ekyi ansaana ɛnɛ mɔɔ ɛdwu. Na mengɔ kɛ mɔɔ mu ye a le kɛ, amuala, medame mebɛ me school ne. Ɔnam kɛ ɛnɛ mɔɔ a le la ati, aya ne la bɛadu nuhua. Tɛkye biala yɛtete nwolɛ adwule, yɛdayɛ mɔɔ yɛwɔ yɛlua nna pɛ. Noko adwule kɛ 50 million yɛva yɛhɔ, yɛbɔ yɛ school sua ekyi yɛbɔ zolɛ. Noko akee yɛtɛ nyɛ. Na noko sɛ, anrɛɛ ne sɛ Kwame Nkrumah Education Fund wɔ ɛkɛ ne a, anrɛɛ ndɛndɛ ne a, bɛzɔ nuhua. Obi sɛ bosea na yɛba yɛli emergency na yɛwie a yɛbadua. Noko ɔnle kɛ na mɔti yɛdayɛ dɔɔnwo ne ala nɔhalɛ yɛfɛ dɔɔnwo ne ala mɔti yɛbuke yɛ ahonle nu yɛnea kɛ account mɔɔ bɛlɛka nwo edwɛkɛ a bɛbabuke. Yɛ muala kɔti yɛbaboa, yɛgyi kɛ yɛbaboa. Account mɔɔ bɛbuke bɛwie, meva information meva medo zolɛ, right? Ka kile bie ko mɔ. Kɛmɔ ɔle nzisi wɔ Nzema amanfo nu, yemɔ a le kɛ, kɛkala yɛze kɛ yɛanyɛ bɔfo, yɛlɛ Ghana Gas, yɛlɛ dɔkɔ oil, meka arane afɔ nu. Last month, bɛva menli 200, bɛbahɔ Cuba, mɔɔ bɛfa bɛatete bɛ, bɛamaa bɛayɛ. Yɛkɔlɛ ne bie mɔɔ ɛhɔle a. Nzema dɔkɔ oil mɔɔ bɛlɛtu la, yɛɛ bɛfa bɛasponsor bɛ. Na mebiza yɛ nwo kɛ, Nzema manyɛ yɛ awo nu. Ɔnva ndolɔ mɔɔ yɛaba nyunlu ha kɛ ɔba verify. Yɛ get back to me, mewɔ mu, so ɔnyia semanli o, ɔnyia semanli o, ɛhɛ. Mɔti, Mediema, sɛ ɔyɛ, sɛ. Ɔwɔ nu akee yɛdayɛ ɔntwe. Yɛbabɔ yɛ nwo mɔdenle. Noko akee, ninyɛne dɔɔnwo ne a ɔwɔ kɛ mɔɔ yɛfɔ so arane a, yɛmaa arane ɔdɔ to ɔ nye nzi ekyi. Ɛhɛ, yemɔ a le kɛ, anoma nzi Ɔboase mines mɔɔ bɛwɔ nwolɛ a, ɔzɔ sɛ bɛdeɛ bɛnkɔne maa a le kɛ, ɔnyɛ nvasoɛ ɔmmaa bɛ mɔti, bɛdwazo bɛaheha bɛ nwo. Na yɛmɛ, yɛ Nzema, kɛmɔ yɛngulo basabasa, ɔnle kɛ kpota, fiti bie ɔkɛ ne a, yɛnze nwo hwee, mɔti mɔɔ ɛkuzo a mɔɔ meka la le kɛ, mgbanyima bie a mɔti kɛ, yɛ muala kɔti yɛbaboa, sɛ yɛtete ezukoa bɛ yɛamaa menli ne ahɔ a, ɛno bɛaha bie bɛamaa yɛ, ɔboa kɛ, yɛze kɛ nwolɛ ba a, yɛdeɛ Nzemama yɛdeɛ yɛ duma yɛwu a, mɔti sɛ yɛdeɛ yɛ duma yɛwu na sɛ yɛdeɛ yɛdi ekyi mɔɔ yɛgua. Yɛfa yɛgua yɛ gyɛne anu a, Kwame Nkrumah gyɛne anu a, ɔyɛ boɛ. Mɔti mengulo kɛ mɔɔ awa dɔɔnwo biala, mekɛ ne ati. Mɔti, mebie bɛkɛ a, meda bɛ ase somaa ne ala. Ɛmɔ nee egya, meda bɛ ase somaa ne ala. Yoo, yɛda wɔ ase somaa ne. Yoo, yɛda wɔ ase, yɛda wɔ ase somaa ne ala. Na nɔhalɛ, yemɔ a ɔlɛka la, edwɛkɛ zɔhane ɔdele la ɔhɔ ɔbiza me. Menea sɛ mebanwu semanli ko bɔbɔ wɔ nuhua. Na ɔyɛ nyane ne nuhua ne, ɔyɛ ɔka yɛ ahonle dededede. Kɛ yɛ, amkɛ mɔɔ le Adamascus. Ɔhyia kpalɛ kpalɛ, but ɔbayɛ Adamascus. Account number ne, yɛva yɛdo edwɛkɛ ne azo. Yɛva yɛdo ɛdendɛlɛ mɔɔ ɛnɛ yɛlɛtendɛ la azo. Mɔti sɛ ɛlɛ wɔ moalɛ bie na ɛbaboa a, mekpa wɔ kyɛlɛ, bɔ mɔdenle ala. Yɛbava phone number noko yɛava yɛado zolɛ, mɔɔ ɛkola contact bɛ. Ebia na ɛse, ah, bɛde nyɛma ye azo la. Ɔdi kɛ me nee sonla bie tendɛ, na menwu ye kɛ, ah, ezukoa ɛhye mɔɔ melɛfa meahɔ la, angbɔ ɔnrɛminli, anaa ɔbaminli. Na, hello? Hello? Hello, Amoyaba. Egya. Mekpa kyɛlɛ, mebiza kpuya ekyi bie. Mekpa kyɛlɛ, ɛhye. Mgbanyima mɔ. Mekpa kyɛlɛ, ɛhye. Nyane mɔɔ mekulo kɛ mebiza, takyi bɔ kye me adwenle dedee na medwe bo na kɛmɔ bɛse ne tenten kpondɛ ablokyile ahɔ a, ɔnlɛ daba mgbole na ɔkendɛ anwoma kpole la. Mefee kɛ anwoma kpole ne yeadwu la, ne mɔɔ mebabɔ mɔdenle meawolo nu a. Bɛse Nzema mɔ, mekulo kɛ menwu sua pɔtee mɔɔ yɛvi zolɛ ansa na yɛadwu Ghana. Yeka mɔɔ le mɔɔ moa ne abakɔ, sɛ yemɔ, sɛ Sudan, bɛra Techiman. Na yɛadwulaleɛ ne mɔ, kyerɛ sɛ mekɔ me nzi ekyi. Bɛ mele kɛ yemɔ kɔti yɛwula Sudan Empire, Songhai Empire ne anu. Yemɔ kɔti akee yɛadwule Techiman ne mɔ, akee, but ndoa zo mɔ, kyerɛ sɛ mekɔ me nzi ekyi. Yoo, meda, debie ti mɔɔ mebiza zɔhane kpuya la. Mɔɔ menloa ɛnrɛwa, mekpa bɛ kyɛlɛ, mekɛ ne nzo kpɛ. Menea kɛ bɛse tua ɔngakyi aze dɛnlanlɛ. Sudan mma mɔ mɔɔ bɛle Arab mma mɔ la, bɛkulo bɛ nwo. Bɛka kɛ debie zɛhae a, bɛbabɔ nu. Bɛayɛ deɛ ne. Nzɔne ati a kɛ yɛdayɛ Nzema bɛse yɛvi Sudan? Na kɛ yɛdi, akee yɛkakyi yɛ aze dɛnlanlɛ ne. Nɔhalɛ, Egya Nɔ Kwasi. Ɛkɛ ne deɛ ɔ. Egya Nɔ Kwasi, wɔ ɛkɛ ne ɔ. Egya Nɔ Kwasi. Yemaa ɛkɛ ne menva menganle. Ɛkɛ ne menva menganle edwɛkɛ bie mɔɔ mengɔle meeting bie mɔɔ yɛ kpanyinli bie hanle la, ɔse ɔmianle ɔ nwo kɛ ɔkakyi ewiade ne, yeangola yeakakyi. Yeamia ɔ nwo kɛ ɔkakyi country ne, yeangola yeakakyi. Ɔmia ɔ nwo kɛ ɔkakyi sua muala mɔɔ de zolɛ la, yeangola yeakakyi. Yɛ eku ne anu amamua ne, ɔmianle ɔ nwo biala kɛ ɔkakyi sonla ko biala mɔɔ wɔ nuhua la, ɔdaye noko yeangola yeakakyi. Na ɔlɛnyinli la, ɔnwunle kɛ, maa mengakyi medame muala me nwo. Sɛ menwɔ bɛ muala kakyi deɛ a, maa mengakyi medame muala me nwo. Yemaa egya ba. Ɔbanyia ripple effect. Bɛse, charity begins at home. Mɔti sɛ question mɔɔ ɔbiza la, ɔle broad question. Yɛnrɛhola yɛnrɛhakyi Nzemama kɔsɔɔti. Na mmom me nee yɛ mu nwiɔ yɛkakyi, yɛbɔ ɔ bo yɛkakyi a, ɔyɛ me kɛ kakula bie banwu yɛ subane ne yeava yeahakyi. Ɛkɔm bie banwu kɛzi mɔɔ wɔ eku ne ɛlɛta la, ɔdaye noko yeava yeazukoa zɔhane subane ne. Ɛnee yɛlɛkakyi yɛ nwo ala. Na kɛkala ɛleka mɔɔ yɛdwu la, yɛka yɛgyi kuma bie anu la, kyesɛ yɛfo ye ngoko noko. Mɔti question mɔɔ ɔbiza nɔhalɛ, ɔle broad question, ɔle question mɔɔ menea menli kɛ yɛbahola yɛanyia answer pɔtee, na mmom mɔɔ meze ye a le kɛ, me nee yɛ mu nwiɔ, Egya Nɔ Kwasi, wɔ ɛkɛ ne ɔ. Me nee yɛ mu nwiɔ, yɛbahola yɛali nwolɛ gyima. Ngyikyi, ngyikyi, ngyikyi. Amaa noko yɛahola yɛahakyi Nzema mɔ yɛayɛ kɛ Sudan. Ebia kɛ yɛnrɛyɛ kɛ Sudan la, but yɛbayɛ kɛ Nzema mɔɔ sɛbe bɛbɔ yɛ duma a, ɛnee menli ɛlɛkɔ trips a, bɛdabɛ bɛfa yɛ bɛboka ye. So, na bɛyɛ mɔɔ yɛ resources, bɛva bɛ sponsor menli, bɛngɔ trips. Mɔti, mekpa kyɛlɛ, kɛmɔ ɛnee yɛlɛtɛnla edwɛkɛ ye abo a, ɔyɛ ɔkyekye la, menli mɔɔ bɛboa yɛ la, ɔyɛ a ɛnee bɛlɛ charge yɛ dɔɔnwo la, mɔti yɛbagyakyi wɔ ekyi na yɛadwula edwɛkɛ ye ka na yɛbabɔ nwolɛ nkɔmɔ bieko. Meze kɛ wɔbiza ko, eza wɔbiza bieko, mɔti yɛbava yɛayɛ ɛdendɛlɛ na yɛ muala yɛadwenle nwolɛ. Meda wɔ ase somaa ala. Okay, bye bye. Okay, bye bye. Yoo, mediema alɔvolɛma, yɛda bɛ ase. Fa kɛ yɛ adenle ɛke la, yɛdwu mekɛ ekyi. Na nɔhalɛ, kɛzi mɔɔ bɛnyia ɛhulolɛ bɔbɔ mɔɔ bɛva bɛvɛlɛ, na melɛnea menli mɔɔ bɛlɛtie edwɛkɛ ɛhye. Na kɛzi mɔɔ bɛnyia ɛhulolɛ bɛva bɛnlea, na bɛnyia ɛhulolɛ na bɛlɛfa bɛahyɛ edwɛkɛ ɛka la. Meze kɛ ɛdawɔ noko ɛbamaa mgbanyima mɔɔ bɛgyi gyimadi ati la, mɔɔ bɛle yɛ nenya mɔ, mɔɔ sɛbe bɛde bɛ nwo bɛzie ɛkɛ ne kɛ medame yaba, kɛ mekile me kɛ menwɔndɛnla na mengɛlɛ zɛhae book ne a, menwɔnwu wɔ nye zo. Yɛɛ sɛ bɛgyakyi kɛ bɛkɔ ɔba a, na kenle bie, meva kɛ 50 years bɛfa bɛsie ɛkɛ ne a, menwɔhola yɛ kɛlɛ. Mɔti sɛ menli de bɛ nwo ɛzie ɛkɛ ne kɛ bɛkɛlɛ a, mekpa bɛ kyɛlɛ. Sɛ ɛlɛtie a, mmegua nwo de. Yɛze kɛ yeka, yɛkola yɛ sponsor bɔkɔɔ yɛmaa ɔbo yɛ nwo zo. Nzema yɛzonle. Sɛ awie biala, dodo zo Nyamenle a, bɛkɔme mu. Bɛkɔme mu. Mɔti bɛmaa yɛbɔ nwolɛ, kɛ bɛfɛlɛ ye, yɛbɔ nwolɛ nolo. Yɛhyɛ conversation ne, na yɛde bɛ ne. Yɛva account number ne, mɔɔ le gyimadi ne account number ne, yɛava yɛagua zolɛ. Eza yɛbava phone number ne, yɛava yɛadoa zolɛ. Mɔɔ okay, sɛ ɛ verify a, JB, kɛ bɛfɛlɛ ye, BGL, Nzema Language Committee, NLC. Yeah. anaa kɛ BGL, ɛkpondɛ bɛ credibility biala, ɛbanyia ye. Wɔnwu ye kɛ yeka, ɔnrɛyɛ kɛ education fund mɔɔ ɔminli la. Bɛse bɛfa bɛahɛlɛ dictionary, bɛbava bɛahɛlɛ dictionary, bɛava bɛamaa medame dɔɔnwo yɛ mu nwiɔ. Yɛɛ adenle ɛke, medame noko mayɛ ɔ nwolɛ test kɛ book ne wɔdɔ bie ɔ. Anaa book ne wɔnyia ɛsɛ ɛha bie ɔ. Mɔti bɛmaa ɔyɛ kɛnlɛma, na yɛ muala yɛ sponsor program ɛke a. Na ɔyɛ, mekpakyɛ, kenle nzu a bɛkɔ a na yɛahola yɛayɛ follow up with you? Siane ɛka mɔɔ yɛwɔ ne kenle 18. On the 18th of June ɛka mɔɔ yɛwɔ nuhua la. Kenle 18. Siane 6 nu. Okay. Kenle 18. Anee mɔɔ sɛ Nyamenle yɛ adom a, ebia yɛva ye kɛ dapɛne bieko anaa kɛ bieko bado bɛ. Yeah. Okay, yɛbanlea kenle mɔɔ yɛkola yɛwula bɛ nu na yɛyɛ follow up la. Okay. Na en attendant, dɔkɔ France mɔ se en attendant, yɛba make few phone calls, yɛanlea menli mɔɔ bɛbahola bɛadɔ ne. Meda wɔ ase. Mɔti, mediema alɔvolɛma, yɛnrɛzie, yɛnrɛgyakyi bɛ zɛhae ala. Wɔ bɛlɛ mɔɔ, ɔdumua ne bɛ ralɛ mɔɔ bɛra la, yɛndua bɛ transportation o. Na emomu bɛlɛ bɛbaza bɛ ne kɛ Nzema kɔsɔɔti, yɛdeɛ yɛbanyia dibilɛ, anaa kɛ bɛbanyia legacy, yɛbava bɛagyakyi yɛ Nzema ngakula. Yɛda bɛ ase somaa ne ala, na kɛmɔ yɛvi yɛbɔle ɔ bo la, yɛbava Nyamenle edwɛne ɛhye, yɛava yɛawie. Kɛ ɔbaha wɔ ahonle, na ɛdawɔ noko, sɛbe, sɛbe, wɔamaa yɛ Nzema aneɛ ne ahɔ ɔ nyunlu. Yɛda wɔ ase somaa ne ala. Sɛ ɛnɛ wɔanvɛlɛ a, ɔngile kɛ ɛtɛfɛlɛle. Yɛze kɛ yɛbada nyinli wɔ nyɛma ne azo. Ɔboalekɛ ne yɛyɛle class bie, yɛyɛle vacation class bie. Nzema ko ye ala. Bɛ sponsor ngakula. Oh, bɛ mɔ. Dɔɔnwo wɔ Nzema, ɔgua ye Jomoro dedee mɔɔ kɔ Axim la. Bɛ sponsor bɔkɔɔ. Bɛmaa ngakula dɔɔnwo ne ala bɛnyianle moalɛ, bɛnyianle zɔhane education wɔ zɔhane time ne. Mɔti sɛ yɛdi gyima ɛke a, yɛze kɛ ɛdawɔ nee medame yɛ mu nwiɔ, yɛbanyia ahonle kpalɛ, na yɛava yɛa push zɛhae gyima ye, yɛamaa yeahɔ zo yɛava yɛamaa yɛ. Yɛda bɛ ase, yɛbava yɛ diema Famous Queen, yɛava yɛado zolɛ, na mekɛ mɔɔ yɛ mgbanyima mɔ ɛlɛtu bɛ bo la. Is a Famous Queen, ɔnla ko yɛ mumuni. Ɔba. Ɔba. Famous Queen ma. Aleɛ mɔɔ kyɛse ne azo la, ɛnee ɔbayɛ fɛ la ati ɔ. Ɛnee ɔbayɛ fɛ la ati ɔ. Aleɛ kɛmɔ ɔbayɛ fɛ kpalɛ. Mɔti yɛbava Famous Queen, yɛava yɛado azo. Sɛ ɛleka biala mɔɔ wɔ la, gyazo mɔɔ yɛ muala yɛpɛ yɛ gyakɛ abo. Yɛ diema ne ɔwɔ Italy kɛkala. Oh, okay. Mɔti sɛ ɛkpondɛ wɔ asɔne amaa yɛabɔ edwɛne a, ɔbabɔ yeamaa wɔ. Ɔvi Tukɔbɔ. Adiema, bɛse sɛ ɛtɛla ɛ sa nu a, yɛɛ Nyamenle ɔgua bie nu a. Ebia yɛ ko a ɛbayɛ a, ebia yɛ nwiɔ a ɛbayɛ a, ebia yɛbayɛ $50, ebia wɔmɔ 20 yɛ la, ebia 10 yɛ la. Noko sɛ ɛtɛla ɛ sa nu a, Nyamenle ne ɔbɔ nwolɛ ɔfa ɔmaa wɔ. Mɔlekyi, mɔlekyi, me Nyamenle, mɔle, no mɔ deɛ ne deɛ. Ɔhɔ kyirikyi. Yɛ deɛ. Mɔlekyi. Mese wɔ mɔlekyi. Wɔ mɔlekyi. Mɔlekyi ma. Yɛda bɛ ase somaa ne ala, sɛ edwɛne ɛhye si a, ɛnee yɛ nee wɔ wɔ dapɛne biala. Bɔdwenle maa bɛdwazo bɛzie.